maban sawm ni na, zingsang a tung i sai guai, dotnop pak khawng om khak leh i dong thei pak ci ni maw. Tuiphumna tawh kisai in ah, tun piangthak lopi a tui kiphum in ah, hotkhiat gawpkhiatna pianthakna a theih ciangah a kiphum kikte bangci dan in, bangci dan in, siapa nang muhna. Kul ei a kul lo. Tua pen nam nih om. A kiphum nop nawn kei leh, tua tengah ordination sia khat in phum sai leh kimangsuak thei. Yang lungkim het lo kiphum nop leh kiphum pha thei. Tua nam nih om. Tua in ah kiphumna nam thum en pak ni na maw. In ah khatna pen, a masa pen pen bang hiam cih leh Jesu sungah. A nihna pen tui sungah. A thumna pen Kha Siangtho sungah. Ai le, lam en dih vo le, kiphumna nam thum hi ci. Tua manin hih kiphumna nam thum i et tak ciangin ah, a masa penpen, khatna, koi tengah kiphumna? Jesu sungah kiphumna. Jesu sungah kua in hong phum? Kha Siangtho in hong phum hi. Tua hi ciangah ei Jesu pen ei tang ding a hong sipa, i gumpa i Topa i up nak leh, tua um mi khempeuhte pen Kha Siangtho in Jesu sungah pumkhat hong suaksak. Jesu sungah hong phum hi ci. Korin masa a lian 12 a neu 13na, hih lam en dih vo, a mai lam hong en vo leh. Ina, Jew mi ahi a sim. in ah, Jesu um mi khempeuh pen koi ah hong phum hiam cih leh Jesu pumpi sungah hong phum hi. Amen. Tua man mivom mikang cih om nawn lo, sila cih zong om nawn lo, to cih zong om tuam nawn lo. Ei teng mah Jesu sungah pumpi khat, Jesu a pumpi a dingah cell khat tek hi ta. Tua man kuamah kideidanna om nawn lo, kuamah kinetniamna om nawn lo. I vekpi in Jesu pumpi a ding na khat ciat hi hang ci. Halleluiah. A kimanna om lo cih bang om lo. Bang hiam cih leh khe in ah khut kiangah nang tua ci lua teh cih bang om lo. Khut in ah mit kiangah nang tua ci lua teh cih bang om lo. In ah nidang in ah i Zolaibu sung khawngah pumpi dangte le gilpi a nuakna khawng om ahi ve mate. En na semsem ei lam paipai gilpi om hi hiam? Ei zong nuak ni ci-in ah na sem nuam nawn lo uh, lam pai nuam nawn lo uh. Tua le gilpi zong bangmah an pia kei ni, amah hithiat mawk ci-in ah an a piak nawn kei uh leh a tawpna ciang amau zawm zaw hi ci. Tua ciang hih pumpi in ah na khat peuh a thuak uh leh a vekpi a kithuakpih hi ci. I khut sat kha, i khut na pen nang na sa lel ko tawh kisai kei cih bang om lo. I kam in na sa, i mit in dok uh leh a tui luangsak. Tua ciang a vekpi a thuak khawm uh. Eite pen Kha Siangtho in Jesu pumpi sungah hong phum khawm hi ci. Tua hi ciangah hih pen kha gam sungah ei pen koi bang koi bang mi ta leng, Gentile mi ta leh, Jew mi hi ta leh, mivom mikang hi ta leh, Jesu i up naknak le i vekpi a vantungah Jesu kiang tung khin ding hi hang. Halleluiah. Tua le a nihna Jesu i hong gupna sang mite peuhmah pen nambat nihna ah bang sung kiphum? Tui sungah kiphum hi ci. Tua manin tua phum pen kua hi ding? Pastor pan tui sungah hong phum hi ci hi ve. Koi maw, Matthai 28:19, zingsang zong khat sim khin hang in ah maw, tua en kik pak ni. Hih lam hong en dih, hong sim mah le guai. Tua ahih ciangin note pai un la, minam khempeuh keima nungzui dingin suaksak in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua manin ah a nihna pen tui sungah kiphum ding. Kua'n hong phum ding? Pastor pan hong phum ding hi ci. Tua pen kal nihna sik loh a phamawh thu hi a. Tua hi ciangin ah hih leitung i nuntakna sungah tui phum sese loh hang vantung kitung thei lo hiam? Tung thei lo a. No. Vantung tun nading tui phum sese kul lo a. Ei leitung i nuntak lai nadingin phum sese kul hi. Ei dia. Vantung pai nading bel tui phum kul lo. Ei leitung Khristian nuntak nadingin tui phumna kantan kul. Tua ahih manin ah tua teng hong phum ding pen Kha Siangtho hi nawn lo in ah pastor pa in ah ei tui sungah hong phum ding. Tua panin ah i kantan tak ciang, tua sihna i kantan tak ciang i ngah ding khempeuh kingah pan ding. Hihte kantan lopi a, na khempeuh a kipailet gawp leh tua pen kha kalsuan zia man thei lo hi. Thumna ah bang sungah kiphum ding? Kha Siangtho sungah kiphum ding. Tua hong phum pen kua hi kik leuleu hiam cih leh Jesu mahmah hi ci. Tua ciangin a sawltak en ciang ni maw, Sawltak Lai Siangtho lian 2 a neu 3na ah hih pen Johan, tuiphumpa Johan in ah ama tuiphumnate kigengen tak ciangin ah, tua nang hong pai ding a kici Messiah pen nang na hi hiam, ci-a kidot takteh, a la kei tua bang lo, kei nasep pen nuai lam hi, kei nungah hong pai ding pan Kha Siangtho le mei sungah hong phum lai ding hi, ci-a Jesu hong pai ding a na genkholhna hi in ah, tua Jesu in ah a kamciam khempeuh Sawltak a lian 2 a neu 3na tangtungsak takpi a. Tua ciangin sim. Tua ciangin lei tawh a kibang leikuang hong piang, amaute lakah hong kitheh hang a, tuate in mi khempeuh sungah hi. A nuai a sim le, amaute khempeuh. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua ciangin minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Amen. Amaute sungah kim, lei tawh a kibang meikuang bang pian, amaute lakah hong kitheh thang a, tuate in a mi khempeuh sungah kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute pau theisak hi. Kha Siangtho in sungah kim. Bang hiam cih leh amaute pen pastor pa i tuiphumna kantanpih khin. Tua ciangin Kha Siangtho in sungah kim in ah amaute Kha tawh kidim uh hi ci. Amen. Kha tawh kidim uh ahih cianga amaute kha tawh kidimna uh Topa kamciam, leimong dongah kamciam pen piang takpi inah, tua laitaka gam 16 pana hong pai mite i telkim dingin pau thei uh hi ci mawk ahi. Sawltak Lai Siangtho kampau pen minam dangte pau ahi. Kam tuam hi ci zong thu om ahi ve. I et man le la en ni maw, kam tuam hi ci nam thu om ahi ve. Miang hih pen minam dangte pau. Mihing theih loh hi lo inah, minam khat peuhpeuh theih pau ahi ve. Tua gam 16 banga om Pentecost pawi sima hong pai khempeuh i theih dinga Peter-te pau pen Kha Siangtho in zasak hi ci. Amen. Tua pen bang pan hong pai hiam cih leh kha baptaihna pan hong pai. Amau kha sung kibaptaih ahih manin ah Kha Siangtho in mi khempeuh sukha kim. Sukha kim inah amaute kha tawh kidim uh. Tua ahih ciangin amaute pen minam dangte pau tawh pau theisak hi ci Kha Siangtho in. Tun ei teng zong i pianpian ta hi ve. Ahi na. I pu i paten Pasian dawi le kau biakna pana Pasian na zong, Pasian na bel, Pasian mah na bia. Nei lo pipi, ne lo lianga, ngawl lianga Pasian na kipia tantan uh, thu na ngen tantan, Pasian na bia tangtang uh ahih ciangin Topa in ah hong angvan toto in a dawldawl, lam om, lampi om lo pipi lampi hong honsak gaigai in ah, tun America gamah America pau a pau ta hi. Tua zong minam dangte pau mah hi. Ahi na. Tua no i pilna tawh a tung hi kei lopi. Ei teng lianmang pilna tung tam lo ding. I nu le pa thatang suanga, Malaysia pan maw, India pan maw, thatang suanga kitung ahi. Topa in ah amah i biak tangtangna hong thei a, lampi hong honsakna hang bek ahi ve guai. Tua ahih manin ah hih minam dangte pau a kici tawh, kamthak a kici tawh, tua ciang pau lamdang a kithei lo pau cih tawh, zang thum a kihual hi in ah, kamtuam pau i cih pen. Ahi hang hih sungah a manpha mahmah khat pen bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim. Mi khempeuh sukha kim ci mawk ahi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni tuate kuate hiam cih leh pastor pa i baptaihna a kan khinte hi se. Halleluiah. Tua ahih manin ah dena ka gen mah bangin na ciapteh ding uh bang kisam hiam cih leh vantung lut lian nang tuiphum sese zong kul lo mah a. Heng Khristian nuntakna lut nangin ah tuiphum kul sese hi. Pawlkhatte in ah, kawk ding dang zong om ding napi in ah, Topa Jesu tawh a kikhai, a khat pa in ah, Pa aw, nong pai kik ciang kei hong phawk in a cih leh, nang tawh pa Zelia tunin i kimu ding hi, ci-in tua pa tui kiphum man lo ding hi ci uh hi. Ahi na. A tua lian bel zong kawk thei om tuan lo hi. Singlamteh nung a kikhai man zong tui kiphum kha thei hi ve tua. Tangval hi mawk hi ve. Thong sung hong pai leh tui phumsa tam ngel. Tun bel Kawlgam khawng mah mawk vai, thonginn khawng ut bak kilut thei ta. December kha i nak nak le ut hun kilut thei. An vak thei, ut bang a lungdamna thu kigen thei ta hi. Pasian thu hong sa tampi a tam hi e. A gilo lawmlawm a kia zong bel om sam ven cin mate. Ahi zongin ah nuntak nek zon nang, sum zon pai zon haksa. Ahih manin ah sum lom tam ngah theih nang cih dan a a zatui khawng bang khawng a va puak. Mi hoih pipi tampi tak zong thong sung na om mawk ahi ve. In, biakna mi mahmah tampi tak zong na om. Zia cu thong bangah nung kum nih vei ka pai, ka pai leh ei Zomite vive mi muanhuai honpi khat na om in ah, sia aw, ahi zawh leh, kha khat khat vei ta bang hong pai in ah nek khawm hong pia lecin lunggulh mahmah ung ci kei ve. In ah, tua dan a amau kum khat khat vei khawng, ahih kei leh kum khat sungah December khat khat vei hiam nih vei hiam khawng bang a nek khawm ka ne ngei uh, ka ne thei uh ci. Hia kal lakah kuamah pai lo lele maw, kipai zo lo cih ding mai ve. In ah, tu khawng ciang hih lam khawng America om pawlpi pawlkhatte in ah, thong in ah lungdamna thu na gensak in tua bang cin tua khawng bang pai ciang hong sawl uh ciang ei kipai zo. Ei inn sungah pan dong bel baih tuan lo ahih ciangin khasim a pai ding bel baih lo maw. Ahi hang tun nidang bang lo, hong kihon ciangin thong sung i va muh takteh mawh nei vive na om lo hi. In ah midik mahmah honpi khat nuntak haksat luatna hangin a tung zong om. Ka cihna in ah, hih Jesu tawh kikhaikhawm pa zong, Jesu tawh kikhai man tui kiphum kente zong kici thei lo. Na ci uh hia guai. Tua hi takteh tua kawkte ta theih om kei. Ahi hangin Jesu i san phet lianin vantungah i min kigelh mawk ahih manin si leh vantungah tung ding hi. Amen. Tua man leitungah nungta lai ding mite pen Jesu a sih khit ciang, hankhuk a kantan khit ciang, vanpuan silh a, nidanga a hih ngei lo vangliatnate tawh kawmte pailetin, gam tampite pailetin, a tun ziauziau theih mah bangin ah, sihna, sihkhopna i kantan khit tak ciang Kha Siangtho tawh kidimna, Kha Siangtho i sukkhakna cih pen limtakin hih leitung a ding maw, leitung a ding, vantung a ding bel hi nawn lo, leitung a ding a kisam thu om hi ei. Halleluiah. Amen. Tua hi leh kiphumna i cih pen hih bangin dawl thum kantan a kul ahih tak ciangin tutung Jesu ken um mah ing ei. Kei vantungah tung ding Pasian tapa, Pasian tanu hi mawk mah ing ei, ci-a tutung Jesu a sang mite tuni tuiphumna om ding hi. Na ut uh hia guai? Ni, bang e? Ai, nidang khawng maw guai? Ei Kawlgam lam khawngah i zak phetphet ah kiphum nuam ci uh. Hiah sakan ci bangah tui khang san neuneu buanpi le kiphum ziahziah. Tuni siko kan eng kiukeu sungah nang nop dih ve. Pasian in ah a kamciam khempeuh pen khat zong dok kik lo. Ai na, dok bel dok kik lo. Ai, kuaten ngah ci se hi le? Umin a la mite, mate, zana kong gen mah bang ken van hong pia. Ai zong nong san mah siau, kei a, kei khut tung mah om. Nong san uh ciang no khut tung om pan. Tua ahih manin ah lungdamna thu pen khaici, khaici hi in ah, a khaici pen kibang lua. Ahi hang a pona kibang lo ci. Marku a lian 4-na sim leng, 1 pan 8 dong sim leng. A khaici kibang. Ahi hang a hong pote kibang lo ci. Pawlkhat pen koi teng tuh ci hiam cih leh lamgei tuh ci. Vasate in tawm pah ci. Po zong po man lo. Maw, lamdung lungtang khawng om khak leh sum mahmah ding hi. Vasate in tawm ziauziau ding. Maw, ina na gen ka nu, dawi khawng gen ziau ne le nu. Khualpi. Hei sang cia. Ciang pawlkhat leuleu pen lei bel om sam. A nuai a suang kipha hi ci. Tua ciang khaici a kivawh ciang lei tawm om sa ciang po pah let la. Yang zung thuk kha zo lo ciang a ning sa ciang vul pah ning niangin keu kik hi ci. Tuate pen lungsim tawng taktak dong a hon lote. Aw, za sam hoih mah e. Ina tut mawkmawk sam hoih sam mah e. Ihmut bel suak bek ven ci. A thu bel sia sa lo. Ai na, lungsim tawng taktak ah guang lo. Tuate a pen zong a kungpi kimu thei lo. Ina, kem kah hi pong, ciah pong, an ne pong, lum pong, tho pong. Na pawlkhat leuleu pen bang ciam cih leh, a lei bel hoih mahmah ina, ahi zong a lingbul sum om hi ci. Tua khaici kivawh ciang a khaici hong po ina, tua le khaici hong po mah bang a guahte kia ciang a ling zong sel. A lingkung pen a bul golpi hisa om sa hi ciang a, a lingkung golpi thang a dang khang. A khaicite hong po sam ina, sang sam napi lingkung pen hat lo mahmah hi ciang a, gah zo lo dep gawp ina, gah zo lo zen gawp, mate kung pen zen gawp ina, gah zo lo hi ci. Tua ciang nam lina leuleute pen lei hoih mahmah. Ling zong om lo, bangmah lo, tua teng khaici hong tu ina, tuate pen ei le a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong gah hi ci ei le. Amen. Tuate ei teng bang pen bel leitang lina i hih ding kideihsak hi ve. Bang hiam tam ziaizuai lo le li ciang a mate. Za kha man lo zong om lo lel ding e. Tun inn lam khawng mun khat a kem khawng bawl nang mi 300 400 bang pha ina. Ciang tua khawng pen i teng a thu ngaingai tawh, hiat a na kisawksawk tawh, hiat a na kimawlmawl tawh, ciamnui tawh. Kimu ban zo lo ve. Ai, tua hi ciang a mi tampi lungdam a, hong kikhel a, Kha Siangtho kidim a, Kha Siangtho a sukkhak tak eng pan uh e. Na tua pen zekai ta maw, zekai ta. Tua hi ciangin ah, tuni, step khat khit step khat ah, Topa in hong kalsuanpih ngelhngelh a, kha gam sungah limtak, hong lutpih ding pen pastor-te hi nawn lo. Maw. Kha sung hong baptaih ding pen a, i siapa mahmah hong lawp lo sa mai ciang ai deuh cih bang hi tuan lo. Kha sungah hong baptaih hong makaih pastor hi nawn lo. Jesu ngiat in ah i muh theih loh Kha Siangtho tawh eite hong baptaih ding hi ta hi. Amen. Halleluiah. Amen. Bang hiam cih leh pawlpi pen ei a hi lo. Kua a? Jesu a. Jesu in hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, suangpi a cih pen amah le amah kigen. Nang suangneu hi teh Peter aw, hih suangpi tung ka pawlpi lam ning a cih pen. Tua hi ciangah Jesu in ama pawlpi pen a man lam, ama pawlpi sungah omte khempeuh pen Kha Siangtho sungah amah mah in baptaih. Amah mah in sukha kim hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciangin tuni hih leitungah nuntak sawm lai hamtang i takteh, mate, gentehna in ah, cina gim mahmah ta, cancer nau sung level hi ta, cih khawngte bel Jesu Gumpa Topa a sanna le tua cina gim mahmah in tui sung va phum ta dih mawk leng phum lum hiau ding hi ciang a. Tuate bang le tui phum hi thei nawn lo maw. Bang ciang Pa Tapa Kha Siangtho um na hih manin ah ci tui va nuh maw, ahih kei leh tui va theh maw, ahih kei bang khat maw, nau sungah tuate bel a kizang zong om ahi ve. Bang hiam cih mah leitung nungta ding nawn lo. Vantung a pai nang pen phum sese zong kul nawn lo ahi na. Yang leitung Khristian nuntakna i pai nang a Pasian kamciam khempeuh i sik tohtoh nang pen Topa i lungkimna, Topa hong sawlna le Kha Siangtho i hong makaihna limtak i kalsuan ding kisam hi cih pen tu tungin gen i hih manin ah, tua zong khaici manpha i hih ding, ei mahmah tawh kisai ahih takteh, dentak ciang nitak i khawl ciang tui siang kilkel sungah ahi na. Tua pen a nungta a kimu thei lo lang nih ah hiam Pasian kammal tui sungah i kiphum taktakna gah teci, teci panna, mate, teci panna dawl bangzahna, dawl khatna hi. Tua pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah haikung in amah haikung taktak ahihna bang tawh teci pang ahi a? Haigah tawh teci pang. Nahtang in nahtang taktak hi ing a cihna pen a gah tawh teci pang. Tua ahih manin ah tuni ei zong teci panna dawl khatna peuhmah i kantan masiah dawl nihna kitung thei lo. Dawl nihna i kantan masiah dawl thumna kilut thei lo hi ci pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh teci panna pen kam tawh genna. Siampi a lian 5 neu 1. Thum khawng en ni maw, Matthai 10. Kam tawh genna, tua bel kisam hamtang ahi ve. Den a gen mah bangin ah, kawl singkung in, apple kung in apple taktak hihna pen a gah tawh teci pang ahi na. Tua hi leh keel in keel taktak ahihna bang tawh teci pang? A mul hi lo. A ham tawh hi mai. A ham tawh teci pang. Ak in zong ak taktak ahihna a ham tawh pang. Ahi na. A khuan tawh, a ham tawh. Bawng in zong bawng taktak ahihna a ham tawh teci pang. Vasa khempeuh ama ham nam ciat a om. Ahi na. Hih tang ging khat pen, tua ging pen bang hiam, vatawt maw, ak maw, bawng maw, keel maw, ui maw, ama ham tawh kithei. Tua mihing Pasian in hong bawl tak ciang, ganhing dangte tawh kibang vetvet lo kammal hong pia hi. Maw, kammal hong pia, a dangte kammal nei om lo. Tua ahih manin ah, tua i teci pan nading pen kam tawh genna in hi leh leimong dong a kikhom ding. Ahi na, Sawltak a lian 1 neu 8na ah, leimong dongah teci na hi ding uh hi, a cih pen, a tungah en zong in maw, Sawltak a lian 1 a neu 8na ah. Ahi zongin sim. i genna, baptaihna i kantan khit tak ciang Kha Siangtho eite tungah hong tun takteh leimong dong teci hi ding ci. Tua leimong dong teci hi nang pen i kam ngiat mahmah tawh gen ding. Halleluiah. I nasepna gen ding, i company a gen ding, i sangkahpihte kiang gen ding hi. Pawlkhatte in camp khawng bawl in ah, nidang khawng hi, crusade khawng kibawl in ah, tua leh gupna kipia teng teci pang ding kici in ah, camp sung mah, crusade a biakinn sung mah teci pang phangphang in tua tawh mansak. Tua pen ka lungkim den lo. I teci man nang taktak biakinn sung hi lo. Biakinn pualam a te hi. Halleluiah. En biakinn sung a um mi vive lakah kei Jesu Kumpa Topa ka sang hi ci. A dang a gen lo maw? A tuate kiang gen kul lo pi mah um sa hi. Ai na. Sawltakte, nungzuite, amau pai in ah Jesu thei nai lo teng teci va pang uh ahi ve. Jesu pen Pasian Tapa hi. Jesu pen Topa hi. Amah sihna pan thokik hi. Amah i up leh tawntung nuntakna ngah ding hi. A thei nai lote kiang teci va pang uh ahi. Ei pen a tel lawsate kiang, ken Jesu sang hi ci maw, tua tecite tuat kha. Tua bang mawk peuhmah bel khat vei mun khat ah crusade kai tu ma kum 10 val lai hi. Mun khat sia masate khat tawh aman bel nasa khin ta. Ei sun tentanpi ah aman nitak crusade zang. Tua leh ka kiho, ka kiho tut sungah tui dawn kong kei kiho sungah ka lungsim ah tuang suak kei ci aman. Nia, kei bel gupna kitel sa teng, piangthak sa teng zong nitak hun ciangin ah, teci panna bang nei sa a ut pian. Tuang ci lian, oh, hi mai ci ka bil puak leh. Pianthakna khat ngah. Ka lai sai mawk peuhmah. Teci panna mun taktak bel biakinn sung na hi kei mawk mai ci kai. Aman i teci panna mun bel biakinn sung hi kei ci. Ina, hih bangin lom san vat leng bel telkhial theih ding tampi om maw. San zawh loh theih ding mun tampi om. A taktak pen na hi takpi. Tua den biakinn sung khat vei ding in a tua pen a khantawn a ding mang hi lo, biakinn pualam a a gen ding hi ve ei pen. Bang hiam cih leh leimong dong ci pen biakinn sung, biakinn sung khempeuh ci lopi. Ken tuni Kawl siate ko kiang khawng a zong hong dak mun pek mah bang ko nitak lam nai 2 sim Kawl hun nei den ka uh ciang a, Kawl siate khawng zong, Kawl ping pai peuh leh hong hawh zel uh hi. Ina zong i lungdam mahmah, tu laitak bang Kawl sia mate, Kawlte ngiat a piangthak, gupkhiatna thugen seuseu tampi tak om ta hi. Lungdam huai peuhmah. Hun masa lai khawng bang Kawlte hong piangthak khawng kici, phungzi pan kikhel khawng kici, hong pai Khampat khawng zong hong pai keu ina, amau phungzi khawng pan kikhel in lungdamna thu hong gen in teci hong pang napi un ah a Kawl lak pai ngei lo. A Khristian om sa biakinn teng ban pai maw? A tua ko kiang paipai kei ve, ko Jesu ka thei ve ua. A thei nai lo ciang na Kawlte khawng pai mawk ve uh ci kai ve kei. Teci ci pen no nong gen loh hang ko thei khin. Nei khin lua ko zong. Ko kiang nong gen uh kul nawn lo. A thei nai lo ding a va pai va gen ding na Kawl lak va pai ding. Ko Zomite Pasian ko cih lak ka kikhel lai ka pu ka pate maw midang kiang zong pai se lo. Ya Mangkangte pawlpi lianpipi zong pai sawm se lo. Ka Zomite lak va pai kheukheu. Ko man sun an tun lo. Ko man lapgip pua lo. Amau thugip kua, amau zan puan pua. Pai kheukheu in mualte kantan a sun an kipia tak keh, ko man an hong pua lo, pia lo ai tak teh pai nawn kei ning ci lo. Mi kawlkai khawng khawng bal khawng khawng tawm in ne in. Tua teh Jesu in Topa i sia a gen uh hi. No tun kikhel a manin ko lam pai pai kei, no Kawlte lam va pai un a ci kai. Teci ci pen tua hi ei guai. Halleluiah. Ma gen ding hi maw kai ve. Lai Siangtho sung a Siampi Lai Siangtho i sim deh guai. Siampi Lai Siangtho hun pekpek lai na tua pen Pasian in a na sawl hi a. Mi khatpeuh sim. Mi khatpeuh teci pang dingin a kisak ciangin a muhsa a theihsa thute gen loin a it leh amah in tua mawhna pua ding hi. Hei, a muhsa a zaksa thute pen a mu nai lo, a za nai lote kiang gen dia kisawl hi. Tua gen a it kei kai leh aman tua pua ding hi ci. Si tuipi bang ding hi tuate pen maw. It kei kai ding si tuipi bang ding. Ei pen Galilee tuipi bang. Za ding, gen ding, za ding, gen ding. Ai na. A lut om ding, pusuak om ding. Tua leh i sungah nuntakna ngasa tampi om ding. Tua ahih manin ah i it kei kai mawk leh tua i sawlna man lohna pen i puak loh phamawh, Pasian i thuhilhna zong kithuak kha thei hi. Tua ciang Pasian in kammal nei a hong bawlna pen gen ding, i genna hangin ah bang kingah hiam cih leh hotkhiatna kingah hi ci ahi ve. Amen. Matthai lian 10 a neu 10na en suk leuleu pak ni guai. Khial hai ngei. A kikhial hi maw. Rom hi zaw hi. Lamen ua le, bang hang hiam cih leh sim. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Bang hiam cih leh lungsim ah i up taktakna tawh vantung kitung. Vantung i min kigelh seu. Si leng vantung tung ding, a kigelh leh siangtung le vantung a pai ding. Man lua. Yang kam tawh i genna hangin hotkhiatna kingah cih tak ciangin, hun tampi sungah ken ngaihsun in ah, en i up ciangin gupna kingah hi, tua ciang i kam mahmah tawh i genkhiat ciang, ei zong hong kihon cih dah ken ka tuat, Kha Siangtho in tua bang bek hi dek suai lo hi ci. Nang na up pen nang gupna ngah hi teh, na gen kei leh kuan hotkhiatna ngah ding hiam ci. Amen. Tua i upna hangah en hotkhiatna ngah. En i genna hangah mite in zong hotkhiatna ngah ding a ci hi ve. Halleluiah. En um keikai. Tua um khin in ah, i lungsim sungah i upna hangin Pasian tawh kipawl theihna, kilemna, gupna kingah khin. Tua kingah khin leh kam tawh genna in hotkhiatna ngah double a ci zong om kha ding. Tua dan zong hi khin lo in ah, en i up taktak leh Pasian tawh kipawl theihna gupna kingah a, a zong hih teng up cih a ka up pen, hiah amah kiang gen kei leng aman bangci up thei ding. A gen om kei leh kuan um thei ding. A sawl om kei leh kuan gen thei ding. Kigen kei leh kuan za thei ding. Zakna pan upna hong piang hi ci leh. Tua ahih manin ah, genkhiatna hangin mite in um a hotkhiatna a ngah ding pen Topa geelna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin ah, tuni, eite i zak thu pen ei a ding bek hi lo. Leitung mi khempeuh a dingah Pasian piak. Tua pen i kilui ngamna tantan ah Topa in ah hong thuk ding ahi ve. Amen. Topa in hong tonpih ding. Tua ahih manin ah, dik kisakna pen ei mimal hi lo, ei mimal hi. Maw, i lungsim tawng taktak upna hi. Pasian tawh kipawl theihna pen. Yang ken Pasian um. Ken Jesu sang lua. Ken Jesu ka san pen kam khat dong pau lo in om leng, kei hangin mi in Jesu thei dia? Thei lo ding. Na kam tawh genna hangah hotkhiatna kingah ding ahi ve. Amen. Tua ahih tak ciang Pasian in kam hong pia ahi ve. I kam pen an nek nang bek hi lo. Pasian thu genna. Halleluiah. Ei bel, gilkial ci pahpah mawk in ah. Tua bek phawk e. A tua kha a sung lamah i et tak ciang maw, i kha a gilkial thei ve guai. Maw, i kha zaw gilkial thei lua hi e. Tua ahih manin ah, Pasian in ah, nang na lungsim tawng takpi tawh na up khit nak leh manta ci lo hi. Kam a na genna hangin mite in hotkhiatna a ngah dingin ah nang hong theisak, nang hong hilh ahi hi. Tua dingin Topa in zang hen. Tua nuai ah sim lai ding ni guai. Matthai hi leuleu in ah hih pen. Matthai lian 10, a neu 32 pan 33na. Keima mi ahihna sim. Keima mi ahihna thu mite theihin a ka genkhia mite, kei zong vantungah ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka gen ding hi. Ahi zongin keima mi ahihna thu mite theihin a genkhia nuam lote, kei zong vantungah ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka genkhia nuam kei ding hi. Na siang mahmah leng maw? Keima mi hihna ka sawl teci a pangte, kei zong ka Pa le vantung mite teci pang ding. Keima sawlba teci a pang nuam lote, kei zong ka Pa le vantung mite mai-ah pang lo ding hi. A ci pah siang maw? Khatvei, evangelist pa khat mun khat ah America galkapte a gamdang a va kapna kha tua vuanthan a, a va na a va semte kiang a va pai in ah, tua galkap innkuante kiang va hawh in ah, a pa pen zum nasem zum a tu. In tua va pai in ah va hawh nitak a va thu ngen khawm. Tua hi leh siapa aw, a nong pai pet in hiah ka tate zong counseling piaksak in ci. Tua leh amau zong counseling pia, lungdamna thu, gupkhiatna thu gen to, gen to, gen to in ah. Tua leh Jesu na up takpi leh, tua i gen mah banga nang pen Pa min, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui na kiphum thei ta hi, teci na la thei hi. Ci tua leh, a banta gen to, gen to, gen to hi. Ahi hanga tua nu in pen, a tanu in pen tui kiphum ngam lo hi ci. Bang hiam cih leh ken hih Jesu pen ka lawmte lakah gen ngam lo ding ka hih manin ah zong gen nuam keng ci. Bang hiam cih leh amau Khristian om lo. Amau Khristian in ah a lawmte pen Khristian hi lo, Muslim biakna vive. Cia sang a kah ciangah lawm nang na pa, America galkapte Khristian ci leng nang zong Khristian hi in maw cih leh, kei ka pa bel hi mah, kei hi lo ci zel ci. Bang ci zum e. Tua leh tua bangah om toto, om toto, ni khat pen a cing na in ah, tua leh a ci sa gawp in ah zatui khawng kipiak hanga nuam tuam thei lo. Tua leh hong gimsem, hong gimsem in ah zan nai 10 le nai 1 kim pawl a ci sa lo mahmah, zatang in ah bangmah cih zo nawn lo hi ciangah a nuntakna pen hong bei mawk hi ci. Tua leng bei ciangah amah zong vantungah va paito vingveng, va paito vingveng in vantungah, Pasian i tokhompi mu. Tua leh a gei-ah Jesu zong tu. Tua leh amah lungdam lo va paito in a pai leh Pasian thu mi misite kha pen tua bang a pai bel om kiaukiau sam hi ci. Tua leh ka lai lungdam lo amah paito vantung hi dan hi zen maw. A galmuh bekbek a nop ci lua. Tua leh amah va paito a mai-a paite bang na paito ciangah Jesu in na dawn ci. Ka lai-ah ka tapa khat hong tung ta hi, koi hong pai ko, vantung mite pawi bawl ci, awn tampi tak la sa ziahziah, pawi kibawl ziahziah nop ci lua. No vantung hoihna teng na ensak un la, na lak un la ci, tavuan kibia pa lenpih zialzial. Nuamsa lo tua leh amah zong pen ka lai sa hi, ka ut ut nuam e ngei ci na. Amah paito, a mai-a paite tua sa pawi kibawl kimuak ziahziah. Amah tun to ciangah Jesu en lo hi ci. Tua leh a nungah paito khat amah kihem kihem kai. Koi ka tanu khat hong pai, pawi bawl vo, vantung hoihna teng lak vo ci, pawi kibawl ziahziah nop ci lua. Hong ci mawk a ci, Topa, kei zong pai ta ing a va ci leh en tuan lo hi ci. Jesu in en vet lo. Tua leh a nungah khat hong pai leh amah kihem khe bei leuleu, tua pen kimuak leuleu. Na sa lua tua tengah toncip. Buk nang cih mawk la, sawl mawk la om hi lo. A liah ding om la hi lo. Tuuno vangtang sung hi tai, cia mai sum lua ci nang le ton vilvel. Nak sum lua sih theihna mun la hi lo. A sum a beina mun theih la hi lo. Tua leh tua ton tel a mai zum na sa lua om laitak a vantungmi Gabriel hong pai hi ci. Tua leh Topa aw, hih nu a bang ci hiam, koi bangah koih ding hiam, amah bang ci se hiam a cih leh Topa Jesu in ah, ken ka gensa pen a kip hi pah hi ci. Bang hiam cih leh keima mi hihna a lakkhiate, kei zong ka Pa le vantungmi mai leh keima mi hihna lak ding gen ding. Keima mi hihna a lakkhia lote, kei zong ka Pa le vantungmite mai lak lo ding, gen lo ding ka cih pen a kipsa ka kammal a nungta hi ci. Tua leh, Pa aw, hih teng pen kha khat kha nih, kum khat kum nih mawk na tawntung mun ding hi mawk ci leh, hih nu koi a koi a bang ci ding a cih leh, Jesu in ah, aw, na sep nop om leh na sep nop bangbang sem in, ci-a phalna pia hi ci. Tua phalna piak ciang Gabriel in tua numei no pen a bana leh vilsa leilak ah tuahpih suk kik hi ci. Leilak ah tuahpih leh ama i luang pen a vui dingte inn pan pusuak ta ci. Innkuan a tung khin. Tua leh vantungmi in tua a luang tungah pek tuahpih suk lianin a pumpi ah guang kik in, tua leh tua nu pen kap pah ziahziah ci. Kap pah ziahziah, tua leh misi puate khawl a kuang hong hon uh leh hong tho kik mawk. Leh kap ziahziah, a bang ci na hiam, bang tuak na hiam, bang mu na hiam ci zong dawng thei lo, kap kap mai. Tua leh tua ni thapai kap. Tua leh a zan pawl ciangah hong khawl thei in ah, bang hiam bawi aw, bang mu na hiam, bang teng tuak na hiam ci-a kidot leh, na sa lua ing, na sa lua ing ci ka ci. A bang hiam na na sak pen ci-a kidot leh, vantungah va dak veve dingin hell zah in na sa ing ci. A bang hangin maw cih leh Topa Jesu in kei hong pulak lo hi ci. Tua leh bang hangin nang pulak lo sese hiam a cih leh, thei kei uh teh nu aw, ko ka sangkah no kei hong kidong teh. Ka lawmte nang zong Khristian hi teh, na nu na pa Khristian ci leng Hong dong den in ah ken hi keng. Ka nu ka pate Khristian hi mah, kei hi keng ci den in. Jesu zumpih ing. Ken gen ngam lo hi. Tua hangin Jesu in pulak lo mawk in hell zah in na sang ci kap ngeungeu in ah. Tua kipan amah zong limtak, tha hong lim kik takteh a laibu pen dal khat khit dal khat pal kik in Jesu in Topa hi, amah pen hong gumpa hi. Kei Khristian ka hi hi ci lai dal mai khat tungah at, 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 at ka bal kei ka lawmte pia, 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 a kam tawh bat man zong, kua aw kei pen Khristian hi. Kei pen Jesu um hi, Jesu pen nungta hi mah thokik hi, gen gen. Hih laidal huaisa nasepna pen tua tengah lawhcin mahmahna hong kipan hi ci. Hiang ah tua pan gen, bia gen in ah, amah zong hong gol ciang a Pasian nasem minthang mahmah khat suak ci. Tua hi ciangah hih leitungah Jesu um takpi a amah hong sawl tecite i lah ngam kei leh vantung kisum dan ahi ve guai. Amah hong pulak kei mawk leh la a tawntung mun hi ta. Hell tawh bel kipelhsan ahi na. Ahi hanga hell zah in na ci hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Topa Jesu in ah kei hong um mite hih bangin hih ding hi uh teh, hong sawl teng khempeuh hih suk ngelhngelh a i gamtat ding pen i leitung Khristian nuntakna le vantung i tun ading dongin ah manpha mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei mawk leh vantungah a tawntunga mai zumzum khawng hi kha mawk lai zang leng pen tua pen a kum hong cing peuh leh cih thei hi lo ding a, tu khang bei peuhpeuh leh cih zong hi thei lo mawk ding ahih manin ah kisikhuai mahmah ding hi. Ci pen tuni gen nuam hi hang. Tua leh thumna bang kul hiam cih leh nuntakna bup tawh, tua bel leh Khristian nuntakna tawh zong kisai suak in ah, tampi gen kei ning ahi hang. A dang a i gen khempeuh nong huam khin lel ding ahih takteh maw? Korin nihna a lian 3 a neu 1 pan 3. I nuntakna bup pen Pasian in ngimna nei. Thum khawng en pak ni maw? Le, hih lamah Korin nihna a lian 3, a neu 1 panin ah, tua bel sau pian mawk in ah, nihna sim ni maw? Note mahmah pen sim. Mite sim theih laimal i hih ding thupi ahi. Halleluiah. Khristian i hihna pen mite in hong sim thei ding. Sim theih laimal bang hi ding. Tua ahih manin ah, a kitel sinsen, mite in mit a a muh theih, khut a a lawn theih, Jesu teci i hih ding pen i nuntakna bup ah thupi hi. Halleluiah. Korin masa lian 31-na ah, nekna hitaleh, dawnna hitaleh, na hihna khempeuh uh Pasian minthan nang na hih un ci. Ahi na, i nek i dawn leh zong, zingsang in hehpihna gen hi hang. Hehpihna pen nekna dawnna in beisak zo lo hi. Ahi na, ahi zong nekna dawnna tawh Pasian min a dai ding ahih leh tua peuhmah hih lo ding hi pak. Amen. Halleluiah. I nek i dawnna khempeuh, i sep i bawlna khempeuh Pasian minthan nading maw, Pasian i min dai nading maw, tua en lian ding. Bang hiam cih leh Pasian in ngimna nei a hong bawl hi a, hih pen Peter nuntakna hi, zingsang hong gen khin ing. Peter pen a kam tawh genna sang a nuntakna min Jesu mu thei hi. Tua hangin Korin masa lian 6 a neu 20-na, Jesu in ah hong leina a hang i et tak ciang, tua tawm sim pak ni maw? Ina note pen sim. Note pen Pasian Na pumpi uh Pasian minthan nadingin ah na zang un ci hi ve. Tua dingah aman hong lei hi ci. Van khat peuhpeuh i lei leh bang dia i lei? Kisam. Hih mai pen bang dia lei? I zat dinga i lei. Na i zat dinga i lei. Mawtaw pen bang dinga i lei? I zat dinga i lei. Mawtaw lei in ah mawtaw la ci depin inn tun ciang pai thei nawn kei leh i lung a nuam dia? Nuam het lo ding ahi ve. Zi pai in ah lei zi zia in ah inn tun ciang than vive suak leh i lungkim het lo ding ahi ve. Tuan i lei pen, hih keyboard pen tum dinga i lei. Saipan la biakinn tung plug teng zom tum hong ging hiauhiau pen i tawldam mahmah hi ve. Hong ging bikbek kei leh i lungsim nuam het lo ding ahi. Tua ciang Jesu in ama zat dia minthan nadinga a sisan mantam tawh hong lei hi mawk ahih manin ah ama minthan nang i kizat zahzah pen Pasian lungdamna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangin tuni eite pumpi pen Pasian in ah zatnopna hong neih manin ah hong lei ahi hi. Tua hi takteh i nuntakna bup Pasian minthan nadingin ah zang ding hi hang cih hong gen ing. Tua hi leh tua nuai-ah tuni i Khristian nuntakna ah Jesu teci i hih theih nading pen tampi tak om in ah pianthakna kal zong sit lai i takteh, tua tawm khat en lai ni in ah. Pasian tawh, tun Pasian ta hi ta ahih manin ah Pasian tawh kizom ding hi ta hi ve. Halleluiah. Amen. Mihingte pen Pasian kammal hong piakna pen amah tawh kiho ding. Aina, amah tawh kiho dinga hong bawl hi mawk ahih manin ah tuni pa i neih takteh i pa pen bangci ding? Hopih ding hi hang. I pa pen limtakin i hopih ding thupi ahih takteh, thunget zia tawm khat en leng ut ka hi ve. I thunget zia pen tha ngah pian ka hih ciangin. Thungetna tawh kisai in ah Johan masa a lian 5. A neu 14na en ni maw. Koi le koi, hih lamah khat vei hong en dih vo. Ina, eite in sim. Hih tengah thupi mahmah pen bang hiam cih leh, ama deihna tawh kituakin, cih thupi mahmah hi. Cingah thunget ding khawng pen pawlkhat lau thei e maw? Ina. Sumpi ap ding, a huam thungen ding, kipatna thungen ding, hong kiseh khawng pen a dam lo hi lo napi in, vai a dang na na zong phot vo ci thapai. Khem kahsa pek mah i tua ci le kizadah mahmah ding. Guai, tuni thungen ding omna a on le ken ngen ve ni ci siseh le ding hi ve. Halleluiah. Tua ama deihna tawh kituak a i nget theih leh Pasian in i ngetna hong pia ding ci mawk ahih takteh, tua dingin thunget cih pen bang hiam cih leh i Pa hopih. Ngaihna. Lai Siangtho i sim cianga i Pa in ei hong hopih kik. Ai ve mate. En thu ngen. Pasian hopih, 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 hopih hi ciang i Pa aw zong ngak kul e maw. En i Pa aw ngak zel lo in, en gen, gen nop teng gen in. Pusuak zel hi ciang. Pai in ah pa, tuni ken tua teng, tua teng ka sia teng, tua teng gen hi ve, tua teng pawt ding ciang company tua teng kigen a maw pa, tua dan in ah, gentehna tuni bang sum 300 bang kisam dih ve, tua takte ka pai nang a zong tua van teng puak kul dih ve, tua le tuni kei pai kei nang sia kai pianpian ka ciang a, ci ci le pusuak thuak mawk hi ciang a. I pa aw za kik man lo ve. I pa i hopih mah bang i pa aw zong ngaih zel ding kisam ahi ve. Ahi na, tua ahih manin ah, gupngah kitel piangthak ci-in ah, thu ngen ngei lo cih pen bang hiam cih leh, ta pau thei lo. Ta neisa teng bang kithei ding ahi ve. Ta pau thei leh ta pau thei lo koi kideih zaw ding a guai. Mete. Ta pau thei mah kideih ahi ve. Pa aw, nu aw, hong ci mah kideih ahi ve. Hi lo hia? A pau thei lo ta zong bel it bel it na ve nin. Ahi na, zong hehpih bel hehpih mahmah ve nin. Ahi na, a pau thei ta hi leh pen ki-angtang mahmah hi ve. Pa moh duh, nu moh duh. Ahi na, tua bang a hopih ciauciau ta i neih pen maw i lung a kim ngiat hi ei guai. Tua hi ta Pasian pen ka pa hi ci ta. Jesu Gumpa Topa i san khit tak ciang i pa pen i hopih kul hi. Amen. Halleluiah. Lawm nang a pau thei le pau thei lo koi ut zaw na kici uh na kidong maw? A pau thei mah ka ut zaw sang kei na ci uh. A pau thei lote pen nasepna khawng a lawmte tawh na semkhawm thei tam? Semkhawm thei lo. Mite company khawngah a lut thei tam? Lut thei lo. Mun khempeuh ah na sem thei nawn lo. Mun khempeuh ah kihel thei nawn lo. Tua ciang mite paina khempeuh pai thei nawn lo. Ahi na. Tua ciangah i pau theih seuseu kei leh mi tunna khempeuh kitung lo ding. Ahi na. I nang kikoih lel ding. Ta bel hi ding hi ve. Ahi na, ta bel bei lo. I ta pau thei lo pen mi lak hong kimawk vak sasak nuam lo hi ve. Inn sungah koih ding hi ve. Koih, koih lel ding. Na gilkial ciang an na neu. Ci lel i pai ding ciang ei pai pai. Pai san hi lel ai. A gen nopna pen. Na gilkial ciang an na nen la. Nei mo sa teng tawh na lu maw. Na ma pau thei le ciang. Tua ciang ta pau thei i hih ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thungetna i neih tak ciangin ah i kipat tung pen i kipat nading dan khat om hi ei guai. Ina, lim khat hong suai ning maw? Ka siam peuhmah hiam? Siam hiam? A ni zong guai lai siam. Ina, ni sau lua maw? Na khua la khua ki sau sa lua. Om lua. Nau lun. Ci ziau ni. Maw. A hoih ci ziau ni. Khatna, nihna, thumna, lina, ngana. Thu i nget ciang hih dan a ngen ding na hi ve ua. A tung teng maw, tua tawntung bel tua dan i sam lo ve maw. Ina, hih danin pai bel koikoi na tung zong, mai zong nei lo ding. Amen. Tawmcik. Tawmcik pusak pak ni maw. Ti dawn ina, sun thai na, minute tun hia teng cina. Minute 5 val deuh hong ci ziau ni guai. Minute 10 maw. Ai pang ngei leh. Mai khong khiat tu. Kei hong bawl Tua hi tun Pa tawh kiho taktak ding mawk ta hi mai na. Den ciang maw, i khawl ciang ina, Jesu pen Kumpa Topa ken sang taktak mah ing a ci tengte ci pan a tuiphumna om ding. Tua sungah a kizo teng, ya siapa tawh na kimu ding maw. Ina, tua kikal lai a tena i lam vaihawm to suak ding. Ci ni na, naunaute bel neu lai mate. Ama naunau hi lai. Tua ciamteh thei lai hi ciang a. Ai maw. Mun maw. Mun maw. Ai mai. Man bel. Nitak ciang numeite paute na ciamteh hi mah ci. Dong leng gen ding hi lai. Hell le vanlam koi mi tam zaw diam ci. Aw. Mi maw. Hell a mi tam zaw ci tu laitak maw. Hell khuk sung pen mi tampi pai hi ci. Bang hiam cih leh mi in a nop loh lam ding thei lo. Hi na, hih dawimangpa na khemna teng pen pum kha, a hell sung taktak pen meikuangpi, meisapi ahi ding thei kha lo ahih ciangin, a tun uh ciang pen kisik ahih hangin kilehkikna lampi om nawn lo. Mate. Hi na, Pasian deihna tawh kituak a thu i nget leh hong pia hi ci mah. Tun Pa hopih ding hi ta. Den i gen ve, tapa aw thei i hih ding i vekpi a kideihsak. Ahih manin ah, khatna thu i nget ciang, thu na nget ciang na khut met. Hih bang mi mai kuai lecin mel lem lo ding ve. Nia na lungsim a tua na na gual khot ding maw. Thum vei li vei tak khat tua pan gual khin lecin amah dan hong pai ding lel ta. Bang hiam cih leh Tuiphumpa Johan in a nungzuite thunget dan hilh hi ci. Tua mah bangin ah, Jesu nungzuite in zong, Siapa aw, Tuiphumpa Johan in zong a nungzuite thunget dan hilh ahih ciang ko zong hong hilh in a cih leh, Jesu in bang hilh? Vantung a om kote Pa aw, hi lai ve ai na. Tua tun Jesu hun khit a Kha Siangtho hun hi ta ahih ciangin ah, tua sangin Jesu in ah hong genna khempeuh Kha Siangtho na na ngak un, amah hong tun ciang thu khempeuh a cing hong hilh ding hi ci hi maw. Hi na. Kipatna thungen, a huam thungen, sumpi ap tawpna thungen, lah vantung a om kote a Pa ci kenken nang lem sam lo ahi ci. Kha Siangtho hilhna kisam mahmah. Tua khatna pen i khutpi hi ding. I khutpi pen i khut lakah bangci pen? Lian pen ahih manin ah, hih cia i phakna lungdam ko ding. Hih tan i tunna lungdam ko ding. An i nek man hih cia kipha hi lo. Khat vei Lamzang ah ka va pai uh leh Lamzang biakinn cingte khat pen ka hih tan pha. Kum bangzah pha ta ni hiam ci ka kidot leh tua lai-ah pen kum 47 ci. An ka nek khop uh leh pakan nih leh khalpi thum khawng ne mah. An nek ci leng a i sang tam ne sawm. Ai na. Ea ka hih tan khawng pha. Tua ciang bang phawk ka hiam ci leh an nek nek man a kigol hi kei ci phawk ka hi. Mate. Tua hih ciang phasak, nu le pa hong pia, ahih kei leh Kawlgam pa America leitang ah nungtasak, pawlpi hong pia, sang hong kahsak thei, sungtum pusuah theihna hong pia, khut kim khe kim hong pia, mitkhua hong musak, bilkhua hong zasak. Ai na tampi om ding ve lungdamna. Tua nambat khatna pen bang hi ding hiam cih leh lungdam ko ding. Thungen ni kipat tak ciang khatna bang hi ding? Lungdam ko ding. I deih khawng ngen pah ding, mang mawkmawk lo ding. Lungdam ko ding. Zingsang thungen bang Topa aw, zan tawntung nong kem a nuam teng thawh nong pia. Nitak thungen bang hi leh sun tawntung lauhuainate tawntung kipelhsak a nuam tengin zan hun nong pia. Ai na, lungdam ko ding. I lungdamna om zahzah sim ngetnget ding Topa tungah. Tua lungdamna bel simna, lungdam kohna bel cing teitei in ci. Na cing ma ban zong pan ding maw. Bang hiam cih leh Philippi a lian 4, a neu 6na le 7na le James a lian 1 a neu 20na en khawm pak ni na. 6na en ni maw. Thu khat peuhpeuh sim. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei un la, na kisap lungdamna tawh ngen un ci. Tua ciang i lungdamna i masat kei mawk le pen Pasian mainuai ah tua pen ama zia, ama deihna tawh kituak hi nawn lo. Bang hiam cih leh a tungah ama deihna tawh kituak hi ding nget leh hong pia hi ci mawk ahih ciangah, ama deihna tawh kituah theih nangah lungdam ko photphot ding. Halleluiah. Amen. Bang hiam cih leh lungdam i koh theih kei leh James a lian 1 20-na i sim dih deh. Ya, mihingte sim. Mihingte hehna in Pasian sep ding thu hoihte khaktan hi. Mihingte lungdam theih lohna in Pasian sep ding thu hoihte khaktan hi. Lungdam i koh theih lohna pen Pasian nasep ding thu hoih tampi khaktan ci mawk ahi ve. Tua ciangah lungdamna ko masa tangtang ding. Halleluiah. Amen. I hehna khawng gen masa lo ding. Topa tung lungdam ko ding, lungdam ko tawntung un ci mawk ahih ciang mate, Lai Siangtho in lungdam ko ding hi hang. Tua manin Topa aw, camp nong lutsak, mi tampi ut ding hi napi, mi tampi a ut camp nong pai thei lo, kei camp lut kha, aina, nuamtakin an ne thei, Topa nuamtakin lum thei, nuamtakin sungtum pusuak thei, ka bil khua za, ka mit in khua mu, ka khe lam pai thei, lungdamna ko ko mai ding. Tua a man zawh peuhmah i phawk nawn loh ciang nambat nihna, i khut lakah hih pen bang hiam cih leh mawh nei hi ci. Ena. Hia nuai bia pia puau. Hia pai ve lem lam. Mi a kawk kawk pen hi ci. Hei ve. Tua ciangah Sia Kham Bawi na dam lai gen thei mahmah hi ci. I phawk det dingin ah mi khat i kawk leh thum in ei hong kawk hi ci. Hia pai le teu pau ci, hi pai zaw, hi pai zaw, hi pai zaw ci. Hia nuai bia le lak hi ci, hi nuai zaw, hi nuai zaw, hi nuai zaw ci. Mi khat i kawk leh thum in hong kawk hi ci. Hi dan na kawk hi thei lo le. Tua ciangah i mawhna pulak ding. I khialhna, i mawhnate. Tua i mawhnapi tawh Pasian mai i zuat leh Pasian in tua thungetna pen santaksa lo hi ci. Johan masa lian 1 a neu 9. Tua ciang Late 66:18-na hi tegel en pak ni maw. I mawhna, i khialhna, nisima i kampaunate pulak ding hi ci. Bang hiam cih leh mihing mawh bang lo kuamah om lo, khial ngei lo zong kuamah ki-om lo. Tuate khempeuh pen dap phah den lo ding, ina sungkhia pahpah ding, pulakkhia pahpah ding Pasian mainuai ah. Tua hi leh Pasian in a maban hong zom thei ding. Johan masa lian 1 a neu 9-na sim masa ni. Ahi zongin sim. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate hong pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Hey, i mawhnate i va pulak zahzah Pasian hong maisak hi ci. Halleluiah. Tua in Pasian mainuai sung ding, mite mai-ah pulak lo ding. Mite mai-ah pulak ding le pulak loh ding zong om ahi ve. Maw. A hiang Pasian mainuai ah pulak ding kilawm lo cih bang lo. Tua hi ciangah khatvei bang ko kiangah khangno kikhel cil khat hong pai inah, teci pang ciang te pangmah bel tha ngah peuhmah sisi. Gen pha mah, gen mah, pai sawk, pai sawk, pai sawk, ya, sawlbawl lamah pai to, teci na pang to in, amah bel a kikhel mah gamtat teng khawng ban gen to hi. Gen to, gen to, gen to ahih ciangah, a tawpna tua teci a va, a na, a panna a gen suak leh, a vengte nupa bang kikhen zo lian hi ci. Mana gamtatna teng gen suak mawk ahih ciang. Mipa khat leuleu bang teci nak pan luai na, a gamtatna sa teng pulpit tungah ban gen ahih ciangah, a zing ciang palikte man lian hi ci. Mite kiangah gen ding le gen loh ding om e. Eng Pasian kiang gen ding gen loh ding om lo. A vekpi-a Pasian kiang i sun leh, aman i mawhna khempeuh maisak hi ci ei ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh kem gige mawk hi leng, Late 66:18-na ah, ei a dingin supna lianpi piang ci mawk ahi ve. Ka lung sungah ci, sim dih ni ei. Ka lung sungah mawhna kem leng, Topa in keima thu hong ngai lo ding hi. Kua le sim khat om hi le naunaute. Nipi ni na sim khat om hiam? Ahi teng hi lo hinte mate. En hi a sim khat om e, nungsawn nipi khawng hinte. Hinah ka lung sungah mawhna kem leng Pasian bangci? Keima thu hong ngai lo ding. I mawhna hong kem gige pong a thu i ngen leng Pasian hong tel lo le lai ciang kipholak vet ding. Ka inn vengte uh Mang Suan a kici khat. Amah pen dam lo mahmah in ah, nidang a zong a zu khawng bang khawng dawn gawp pian in, a tuap khawng hoih lo ci bang khawng ciang na sem zo nawn lo. A zu khawng dawn lian nawn lo hang a, na sem zo nawn, ka zawngkhal a om kei lum, a bangmah sem zo lo. A ute pen lo kuan den. Tua le ni khat pen bawngsa duh lua hi tua. Tua le mah sum la nei lo hi cia bang cih peuh mah ding. Bangbang hi ta leh, naupang khat peuh hong hawh khak leh zuaksak ning in ci-in ah antang ipno khat la in ah nahtang phung a sel ci. Tua le naupang pai leh zuaksak ning, bawngsa lei ding, bawngsa keu lei ding. A ci le tua ni naupang hawh lo sese. Tua le a ute vaikuan hong ciah hong tung ta. Tua le guah pen hong zum ging phei ziazia ci. Ka laisa hi guang zuk phei antang kawt lian ding sia ding hi ta. Amah ci nang thei nawn cia, U Thang aw, ka mawh nang maisak hi ci ta. Panpan teh sawtpi a kong maisak hi. Hi kei, ka mawh nang maisak, tuni a ka mawhna zong maisak in ci, maisak veng aw. Bangman ciamteh kei veng. A bang hi kei a ci. Ken tuni maw bawngsa duh lua in ah sum la nei lo ka ciang a, naupang teng pai leh ka zuaksak ding antang ip khat tawh a nahtang huang ka siang guang zu kawt lian ding. Lasak in ci. Hau Thang na ve le nahtang phung a antang nei koih lem lam takpi. Lai ka lai lawmlawm. Mi kiang a om kisa nai maw. Na u hi lo kai maw hong gen buang ve. A bang ciang gen ngam lo na hi a ci. Hau Thang in bawngsa keu tawi khat leisak hi ci. Pet ci taka pet, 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 nen, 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 nen. A man tua antang tawm khat zuak le zong bawngsa keu cih pen tawi lang zong lei zo lo ding ahi na, tawmcik bek lei ding. Heng a u kiangah hih bang a kipulak tak ciang ama lametna sa tamzaw ngah hi. Pasian tung hihna bang i pulak tak ciang kineih khem se lo a, i pulak tak ciang Pasian in thupha tampi hong pia hi ci. Halleluiah. I kineih khem le bel kisum thei ci ahi ve. Kha le mihau mahmah pa khat zum kah a hong pai leh lam ka bom khut dawh ngen pa khat nawm ci, hehpih huai sa lua ci, a sam la kimen ngei lo, a mukmulte khamulte sau pipi pha, puan la nin mahmah, a lu khawng hik kidelh ziahziah ci. Hi tek banga hik te, tena bawlung team khat in bawlung sui ci. Ka lai sai zawzen. Hih zah mi hehpih huai mi zawng om thei sen maw. Lamdang sa lua zawzen mahmah ka lai sai. Lawm aw, hong en to ding ci, et to den to thiam. Thuam ka lai sai. Hi hong mah hikte tai hi den kei. Zawzen ci zek huai sa lua. Bangmah hi leh hong huh nuam mahmah, hehpih huai hong sa lua ing. Ahi zong kong huh nop zah sum bawk eng in ah. Zing ciang ka zum ah hong pai o. A leisa address card pia. Tua le man en. Ai le a gam bup a mihau penpen pa hi maw. Ka lai sai. Koi ding hiam na zum? Hi hi, a zum. Hi teng pai le cin. Na khang na khawm ding hong huh ning ci lian. Ka lai lungdam lo mah ang ciah. Zing ciang mihau penpen pan kei ka khang ka khawm ding huh ding, kei mihaupi suak ding hi tai maw kai tel ci, limtaka kisil sitset. A sam khawng met siusiu. Khamul khawng kiat sitset. A cianga puan saya pai, puan hoih penpen bat la kei mihau pang piak ama address card kei zing ciang ka khang ka khawm ding huh ding hi. Ta puan a bat la kher ma bat a la. Hi sinsen. Tua le zingsang nai 8 le na pai, a zum ah pai lut. Mihau pa pen zum sungah buai dah na sem kei. Tua le mang tu gige. Ki en bel zong kihopih lo. Nai 9 ang sat pet mah ta tua le a kong hong. A ip tong pai na pusuak ding a hong kithawi. Mihau pa aw, kei vai bang cihsak ding na hiam a cih leh. Tua le aw, hi mawk maw. Bang vai om ai tam, kei thei kha lo hi mawk ing, a mangngilh hi mawk ing ei. Nong kigen kei ken phawk nawn kei mawk ing ci. Mihau pa aw, zani a lam ka mawng i kituak a, nong kamciam a en ve hiam, nong piak address card kong tawi ve le ci lak. A et le ama piak mah hi maw. Aw, na khawl hi uh hi, ci pi nong pia zani a tenga lam ka mawng a tua tenga khutdawh meh ngen pa kai ve le ci. Aw, tua hang ang thei lo kai ve le maw. Peuhmah lungnuam het kei ei. Ina ken ka huh nop pen zani a mi hehpih huai mahmah, mi zawng mahmah pa hi. Hih teng ka sum khan ah zong man nong kizaihpih mai ding, ka tu ka tate nong lak ding, hih zah mi heh duai kihuh kipanpih hi. Na nuntak tantan dong zong hong huh hong panpih nuam hi napi ung hi. Ahi zong ko huh nop pen tua bang hi. Hiang nang pen hih bang sensan hi mawk na manin ah hong huh zo nawn kei ning. Kei huh nop pen mi hehpih huai taktak mi zawngte ahi ci. Mawk pek mawk e. Kei va pai ta ning e. Zung kuan sa ni ci. A puan mante bang hun cia lo tam kithei nawn. Kineih khemsena pen kisum ahi. Maw. Ahi ding mah kha tu liau lo. Tel lo pipi tel dan kha om mi lu. Kisum mahmah na lai. Topa mah hih bang mah kisung khe ding. Amen. Tua hi leh Pasian in hehpihna tampi tak tawh i khang i khawm ding thupha hong pia zaw ding hi. Tua ahih manin ah nambat thumna a bang phawk ding hiam cih leh i khut lak ah pen a sang penpen ahi ve. Ahi na, a sang penpen Pasian hi mawk ahih manin ah Pasian pahtawi ding. Pasian pahtawi ding hi hang e. Late 40:16na le Samuel masa a lian 2 a neu 30 tang tawpna lam en le hang. Pasian pahtawi ding. Pasian pen pahtawi ding a om pa, amah phat ding a om pa. Pasian pen phat ding, pahtawi ding pen tate i hihna ahi hi. Halleluiah. Amen. Kuaten phat ding hiam cih leh husang thei khempeuh ci. A cidam teng ci lo. Khangno zaw deuh teng zong ci lo. A lawp zaw deuh teng zong ci lo. Kua teng husang thei khempeuh. Hu i san lai nak leh Pasian a phat a pahtawi ding hi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni Pasian pahtawina in ah i nuntakna ading na lian tampi tak piang den hi ci. Late sim masa ni maw, Late 40 tang 16na en masa in, ahi hangin sim. Ahi hangin na hong zonte khempeuh nangmah hangin nuamin kipah hen la, na hotkhiat ding a deihte in Topa lian hi ci ngitnget ta hen. Topa pen phat ngitnget ding, pahtawi ngitnget ding. A hotkhiat ding ngak mite in Topa lian hi, Topa hoih ci-a phat pahtawi ngitnget ding hi ci. Halleluiah. Amen. Khatvei khawng pahtawi ding hi lo. A tawntunga pahtawi ngitnget ding ahi ve. Amen. Amen. Tua pahtawina a deih lua, phat a ngai lua Pasian cih bang hi sam lo. Amah phat ding a om pa ahih man ahi ve. Amen. Amen. Ei i phat lo a min a dai ding peuhmah lo. Ei i pahtawi lo amah a vang a kiam ding peuhmah lo. A pahtawi khate a hampha hi lel hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Pasian pahtawi tangtang i nuntakna sungah Topa hoih hi mah ci ciang mah pahtawitawi ding, thu dangdangte masak lo ding. Bang hiam cih leh Samuel masa lian 2 neu 30 a nuai lamah ahi hangin sim. Ahi hangin tu-in Topa in thu gen in, tua bang hi nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Pasian in ci ziau ve guai. Hong pahtawite pahtawi ding, hong simmawhte simmawh ding. Pasian simmawh ding khawng ve lauhuai taktak hi. Na ci uh hia? Pasian bang ci a pha? Hia ci a. Tua ahih manin Pasian hong pahtawi leh zong koi tan pahtawi ding? Hia tan hi pah hi. Late 75 tang 7na, mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak, thukhenpa pen Pasian bek hi ci. Amen. Halleluiah. Tua hi tak ciang Pasian pen pahtawi ding zah i pahtawi ding thupi mahmah, om ngeingang lo ding. Mi na pahtawi ciang mawk ding ngeingang lo ding. I hih theih sasa i zong pahtawi ding. I dinna pan na pahtawi ding. Halleluiah. En ngeinga mawk lo ding. A en i hih leh bel kisum mahmah hi ve. Maw. Bawlung en minthang om ngei lo, bawlung suite bek minthang ahi. Ahi na. A ei a lai ve kuan lai la kimawl i hih ding thupi ahi. Ei pen worship hong kibawl ciang en pah en pah. Tutung worship te na sa kei. Hang ko maw. I tekpi a pahtawina sung lut ding hi ve. Halleluiah. Amen. Bang hiam cih leh pahtawina sung Pasian na lianpi sem hi. Nidangin maw, ei Zomite khawng in ah Pasian la sa thak mahmah hi ve. Lentong Pau Nu cihte khawng love song a sa a. Meitei kun a ci ci uh hi. A tua Meitei kul na kuaman theihpih lo, ai ciang lakhum ding zong i ngah zo lo. Zangkong khawng maw guai, studio te pen a na hoih luai ve. A yang tu zo vet lo. Zangkong khawng khum ngah zo vet lo ciah Lamka lam khawng va khum uh hi zen hi. Ya, sai thi saite hun lai khawngin a man tuni dawng khat sa, zing khawng ciang dawng khat sa, ni thum khawng ciang dawng khat sa. Amau a dim masi la kuamah na hong kaisa let khan lo. Tua ciangah tua khat nih nih khat thum lakhum dingah en sa zei va nei lo. Tua ciangah sak lamah Lamka lam khawng a va khum uh hi. A hoih zawi dek sai lo, Zangkong khawng nak hoih lo. Zangkong pen a minthang ahi ve. Ama lei omdan le ama lei thu omdan pen a minthang mahmah khat hi. In a zah kitu zo lo. En tua zo te piangthak in a khanlawhna sungah lengto a Pasian la a kisak ziahziah ciang in a khanlawhna in hong zap toto in a tua mah tawh Zomite kilaptohna hi a. Ahi zong i Kawlgam pen Khristian gam hi lo mawk ahih manin a, a dangte thupi kisa zaw in a, la kisa to kisa to hi mah le Khristian la pen kuaman sa nuam lo hi. Yang tua kawmkal ah 90 kim khawng in a, 92, kua thum kim khawng in a, bah de na kici ka na zang uh hia? Kei bang mu ngei lua in a, amah zong zu kih het lo kha. Zu dawn nam thingtheng ten a, mun khempeuh ah la kisai ci lo le zi kai vet lo. A sa liahliah khat hi in a. Kuaman lakhum dia ngai lo. Amah zu nam den ei ciang. A aw bel zong a siatna man hi tuan lo. Kuaman ngai vet, lakhum dia ngai vet lo pen. Kuaman a deih loh takte a tawpna ah Kawlgam sunga lasiamte sak nop vet lo Pasian la hong sakkhiat tak ciang thakhat tua Kawlgam bup in a, burden thei mawk in a, a nuntakna a dinga foundation pi khat na hi ci. Doka dawh, ai na. Tua hong sa maw? Tu me hi zaw hi. Nupite na man bang lo kuan kawm a sa kei hi zaw. Na se lo. Tuni dong mah zong a om toto a Situ Luen, mate. Situ Luen. Ena a minthang mahmah khat hi. Amah zong tun la, a tungin la siam hethet lo in a, kuaman ngai lo hi ci. Sin cihtak kisin, deihtak a lamto khawng a tai awng te ta cio kisin in a, a zong min a pawl dia ngai lo, aw pen fret den hi ci. Khui min dai kha in teh ci a kuaman a ngaih loh pen, kei kuaman hong ngai lo ahih leh, mite nong sasak nuam lo ahih leh, kuama sak nop loh Khristian la sa ning ci a, aw ka khau Topa pahtawi in, aw ngau in kura cim ua. Tua la hong sak leh tua khui bekbek tawh foundation khat na hi ci zen hi. Mali khawng pai ciang, Songtin Pal te ti pan ciang ei khat hi ve ci. La siam lo lua ci mah. A yang uk mahmah in a, a vengten cassette nei in tua cassette sak pen a man inn pan cing in awp lala sa lala zen hi ci. Tua ciang a veng nu bang kal lai sa, bang ci hiam ci leh, bang mau va sa nam khat gen e. In ngetsu aw bi ung ci zel hi ci. Vasapi awng zel hi. Cia hong simmawh bawl zel hi, amah lungkia lo biakinn ah, te nipi simsia la ding den ci. Siam tak e le ding den. Kha le nipi zingsang ka na upa pang pai na. Aw aw, tuni hehpihna tawh lang ding ken mawng ci ci. Bang ding maw ka ci le tuni zin thupi kinei ding ci ci. Mai zum huai lo ding hi ci. Tua pen khasia peuhmah in a, ka laisai kei Pasian phat hi nga, kei siamna lak la hi lo nga, Topa aw, mite zak nop khom din ken la sa thei nuam ing ka lungsim tawh ka ci ci. Tua pen amah ongna zui a, Songtin Pal i ci pen ei Khamtung gam mi bek hi lo, Kawlte nangawn in a, a pahtak mahmah hong suak mawk ai ve maw. Topa pahtawi mite Pasian pahtawi takpi hi. Amen. Halleluiah. Tua ciah tuma kum 5 khawng a kipan in a, Kawlgam sunga milim bia lasiamte bang bang ci zen hiam cih leh, Khristiante la khum ding na nei uh hiam? Kei ka aw a mawkna in hong pia ning, lamsei kei le kei hong pai ning, ne le dawn kei le kei hong hi ning, kei hong sasak un ci a kingen ngeungeu ta hi ve, a kiphal lo hi. Halleluiah. Khristian hi lopi in Khristian la hong saksak ding a kiphal nawn lo hi ta. Bang hiam cih leh amau thei. Hih a Pasian la a sa peuhpeuh dawkto hi ci amau tel ta hi. Tua hang a kipia nuam lo, sa nuam lua hi zen. A kiphal nawn lo hi ta hi guai. Bang hiam cih leh Pasian kei hong pahtawite pahtawi ning ci lel mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian pen siam takin pahtawi ding, phat ding, phatna, pahtawina, biakna, praise and worship ci pen ei a ding. Pasian Zomite a kilem mahmah, Zomite a kilem mahmah ding hong pia. Amen. Kawlte khong a ding zong hi lo. Kawlte khong la sa thei lopi. Ai bang bang dada. Ei Zomite pen praise and worship tawh kilem mahmah hi ve. A lam nam, a diang nam hi lai, a awng nam hi lai. Phat ding hi mawk hi. Tua ngiat tawh laptohna ding Pasian hong koihsak. Amen. Halleluiah. Cimtak vet lo ding. Tuate lina bang om lai. Mite a ding hi pan lai. Hih khut pen zungbul khawi kikhek tak ciang koi kibul? Mezom ah. Hih khawng kibul ve va lo hi ve. Mezom ah. Maw. Mezom ah bul pen kei hong phawk in, mite phawkna. Tua ciang mite a ding ngen masa lian uh, ei a ding pa nai lo. Timote masa a lian 2 a neu 1, an thum dong hi na, khatna en mai ni. Ina, Zim a lian 4 a neu 3 hi teng en pak ni maw. Hih teng, hih thum i zawh ciangin mite a ding thu ngen ding. I veng i pamte le ei ahi lo, pualam a te a ding thu ngen ding. Tua teng sim toto ding. Ina, Timote masa lian 2 a neu 1na pan 3 dong hi na, khatna sim ni aw. A masa pen in sim. A masa penin kong gen nop thu in, mi khempeuh a dingin Pasian tungah ngetna, thungetna, thumna le lungdam kohna na neih ding uh ahi hi. Mi khempeuh a ding ngen, a nuai a sim suaksuak le hang, nuamtaka i om theih nang, biakna lungsim nei in ah, kilawmtakin nuntak theih nading, kumpite le uliante a ding thu ngen un ci bang, kumpite hong hoih leh i gam a nuam hi pai ve. America hih zah i zuatna pen kumpi hoih man hi le lai ve. Tua ahih manin ah kumpite hoih peuh le gam hoih hi pai hi, nuam le gam nuam hi pai hi. Kumpite nakpi le thu ngetsak un. Sumbawlte thu ngetsak un. Sumbawlte hau le ei hau hi le li ve. Tua ahih manin ah mite a ding ngen ding. Ei a ding pa nai lo. Tua ahih manin ei a ding nget pah pen, tua pen Pasian in zak thadah sa. Bang hiam cih leh Zim a lian 4 a neu 3na i et tak ciangin ah, eite in thu i nget ciang dong i ngah pahpah lohna a hang gen. Pasian kiangah sim. Pasian kiangah na nget sun uh ciangin zong note nopsakna in bek ngen in, na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi. I ngah lohna hang tua ci. En thu i nget suk ciang mi bek mah phawk lo, ei a ding bek ngen. Topa, tu kum mawtaw thak khat maw? Topa, inn khat maw? Topa, nasep hoih maw? Bek bek ci, mi phawk lo hi ciang. Note nopsakna bek ngen na ci, Pasian na thunget hong pia lo hi ci maw? Mite phawk ding. Halleluiah. Khristian nuntakna ci pen ei a ding bek lo, mite a ding zong Pasian a ding hi mawk ahih manin ah, hih teng li i zawh khit ciang bang om lai hiam cih, nambat ngana pen i khut teng lak pan a neu penpen, a tom penpen hi in ah, a tawpna ei a ding. Hi pan zen ahi. Ei a ding ngen ding. Johan a lian 14 a neu 14na ah, Topa Jesu in ah, keima min paulapin nong nget uh leh ci mawk ahih manin ah, tua pen i mangngilh lo ding thupi mahmah inteh. I lamen dih aw leh, keima min sim. Keima min paulapin na hong ngetna uh leh ka hong pia ding hi, a ci hi. Keima min paulapin nong nget khempeuh kong pia ding hi. Topa Jesu in ci mawk ahih manin ah, Jesu min tawh ngen ding. Halleluiah. Amen. Khat veivei maw guai, thunget khempeuh hi napi in, Jesu min a pau loh ciangin, laigual bang hoih mahmah, kammal bang hoih mahmah napi in sem kha lo. Ei na pammaih lua. Tua pen Jesu min tawh i nget leh, Pasian in a muan taktak pen Jesu ahi ve. Ei zong muang khol lo hi. Khatvei, khangno khat vak nuam, pawi khat pai nuam. A pute tawh kigamla lo. A pu kiangah pai, "Pu, bang hi a, pam pai nuam pak veng aw, na mawtaw kong pak ve," ci. Aw, a pu in thei a, pam a tawh teng a pai ding uh hi sen ka lai kei ciang a pu. "Aw, bawi, kei zong appointment khat nei hi veng, a pai ding. Man nai lo," ci. "Se, se, hi maw," ci, kileh kik. Gah le biak a pu na pai vet lo. 12 sat ta. Tua le pai kei pu. Pai le na mawtaw on le hong kong pak ve, hia teng pai nuam pak veng aw ci. Pai kei kithawi thawi a man nai lo, pai ding hi veng aw ci leuleu. Pai tuan lo, gah le ta le pu kithawi vet lo. A man thei ta. Aw, ka pu in bel a mawtaw i ai le maw. thei ta. Tua leh mang kithawi a den ciang pai. Pu aw ci, ai aw. En ka pa in ah, ya, pa mah mun khat ah ka vai khat hong kisam hong pai, tua pai nuam na pu kiang a mawtaw va kawm pak in hong ci ve a ci. A ko pai dih a ci, thei lo ya, pam pai pak ni ve a ci. Aw, tua kawm a tawm e ci. A pu in bel amah muang lo, a pa bel muang. Ka pa in va kawm in hong ci cih ciang a tawh tua mei ci ciang. Tua ahih manin Pasian bel i lungsim hong thei lua. Topa aw, tukum dollar tua zang pauhsak lecin bel tua teng, tua teng, tua teng sem ding, tua teng pe na cih hang na lungsim hong thei lua. Pauh taktak lecin pe lo lel ding na ci. Ei mi muan tak ding kuamah om lo. Ahi zong Pasian a muan mahmah pen Jesu hi mawk ciang, Jesu min tawh ngen leng hong pia hi ci. Halleluiah. Tua hangin Jesu in na cih taltal khem uh hang zuau bulom tang hi ve hi lo din. Pasian hong muang kei lo lecin keima min pau lam un hong ci. Halleluiah. Khangno pan thei hi ve. Aw, ken ka kawm ka pu in hong muang lo. Thei lua, ka pa in a ci ciau ciau ngai ciau hi ve. Tua mah banga Jesu min tawh i nget khempeuh hong pia ding hi. Aman amah khat hong pia hi mawk in Jesu min tawh i nget ding kisam hi. Johan 18 neu 6na, keima min suang lo in kuamah Pa kiang tung lo hi ci mawk ahih manin ah Jesu min suang lo thungetna zong Pa kiang tung lo. Mai na. Tua leh thu i nget ciang bang tawh pan ding? Lungdam kohna. Deih ciang banban a thu ngensak ding. Hi bang a. Ai na. Sawt lo dih ve. Lau maw? Lau maw? Lau lo pai lua. Tua hi leh gentehna, America gam bup Zomi buppi biakpiak khopna ah a huam thungen ding dongpi. I lau dia. Hih bang a ngen pah lel ding hi ve. Ai na. Hih bang ngen pah lel ding. Gentehna, mai nipi pawlpi bup antan thungetna ah, sani antan thungetna ah makai ding. Nau lun. Lau dia. Lau pai lo lua. Hih dan a pah ding. Antang ni thapai thungen ding mah hi pen sausak ding. Ai, gentehna maw, zingsang nai 8 pan kipan a nitak nai 4 dong thungen ding hi leh pen. Ahi pen sau leh, guai lungdam ko ni, lungdam ko tuni Topa in ah nuamtak a ni pha hong pia, lungdam ko ni. Guai tuni Topa in ah, thusia lasia om lo, kumpi gam zong sia lungdam ko ni. Innkuan i pawl sung cina sia om den lo, lungdam ko ni. Guai i gim leh zun thak hon ni. Koi pai ta bo, la ka sia ni dam tel bo, bang i sa nuam a la sa. Tua leh guai, leuleu tutung Pasian in ei i vekpi a nasep nei lo om lo, lungdam ko ni, lungdam ko ding ko ding, lungdam baba ko sung ni, hoih ta te in te ci ciang, guai tawm ei khol phot ai, i zom suak ei, i zom suak leh la guai tuni. Mihing lungsim siangtho kuamah i mawhna Topa tung pulak ni. I kampau khialhnate Topa tung pulak ni. I innkuan sungah i vaihawm khialhna, i makaih khialhnate Topa kiang pulak ni. I mawhna pulak to, pulak toto guai. A i gimna tui dawn pan ni ci. Tui dawn sak leuleu. Ciang la khasa kipan kik. Tua sausak dih lele. Tua guai Pasian pahtawi ni. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa. I vekpi in guai Pasian lo ngal pahtawi ding om kei, Pasian pahtawi ni ai na. Sausak ni ziau. No. Ciang na Pasian i pahtawi theih bangbang pahtawi ding. La sa ding, thu ngen kawm ding. Tua teng hong man to hi ciang bang pai lai ding. Mite a ding. Guai America kumpi thupha pia ni. Guai America gam a om galkapte thupha pia ni, sum nasemte thupha pia ni, sumbawlte thupha pia ni. America gam a om pawlpi khempeuh thupha pia ni. America gam a om Zomite thupha pia ni. Tawm ei khawk pah ni. La khat hong teel vo. Kipan kik ni guai. Indianapolis sunga om pawlpite thupha pia ni. Tua ciangin ah, guai aw, Calvary Zomi Baptist pawlpi a ding thu ngen ni. Tua sungah pawlpi upate thupha pia ni. Numei makaite a ding thu ngetsak ni. Khangnote a ding thu ngetsak ni. Sunday school te a ding thu ngetsak ni. I pawlpi sungah sang naupangte khempeuh a ding, mipil misiam suan ding thu ngetsak ni ci le cun a nai a nai a hong bei ding e. La sa kawmkawm lai ding no ciang a maw. A nai a nai a nai a hong bei tong bei tong bei tong bei to ding. Tua ciangin ah a tawpna penpen ah ei a ding cih ciang a thungen khawm hi leh tuni ei teng a ding gentehna in ah guai i sapna teng thunget pulak ni, a bantakin pulak ahi zong. I pulak khit cianga thumta thumta gawma thupha kipia maw, mi tawm le khatta khatta thupha kipia maw ahi zong, a kei loma thungen khawm maw ahi zong, tua dei khawl thei. Ai na. Tua cia ei kia thungen ih le zong hih bangah na khil kul ahi ve. Ai na, tawmna ciang lot ngah ta ding, hih koih kul nawn lo. Ai na. Thungen pai phetphet in biakinn ah ai kei le koi thungen, Topa Pasian, i mawtaw khat eh na khol lo Topa. Bang hi bang a le. Tua ka gen pen bang a le. I gen masak ding thei khol lo, khatvei le hia Tulsa tung zel, khatvei Indiana tung zel, khatvei le Chicago tung zel. Tua bangah vak thap lo ding. A banban a khil ding. Amen. Tua ciah thu na nget ciah Topa aw, lungdam lua ing, tuni a ding i lungdam zahzah Topa. Ka paukhialhna, ka ngaihsutkhialhna om leng maisak in. Topa nang phat ding, pahtawi ding na kilawm, biak ding kilawm Topa nang hi teh. Tua ciah midangte a ding ciangah i phawk bantantan i hun om dan maw, i pawlpite, i nu i pate, i sanggamte, i lawm i gualte, tua tawpna ei a ding ngen pan ding hi ve. Tua ni khial ci bang lo maw. Mi tampi biakpiakna fellowship ah thungen ding kisawl le zong exercise ci bang lo. America Zomi buppi kipawlna thungen ding kisap le ding Topa sisia bel ding. Topa Pasian aw, America gambup Zomi kipawlna tawh biakpiakna nuamtak nong neihsak thei man lungdam kong ko hi. Khatna man ziau. Ai na. Kong paipih uh ka mawhna ka khialhna ka hoih lohnate Topa hong maisak in kong thum hi. Nihna man leuleu. Thumna, Zomite ni banga pahtawi dinga biak ding hun pha nong piak a siangtho pen a lian pen Pasian nang kong pahtawi, minthanna pahtawi na khe tangtai, ukzawhna khe tangtai. Thumna man leuleu. Lina bang ci. Topa, America gam a Zomi khempeuh thupha hong pia in, wanthan khempeuh thupha hong pia in, sum zong pai zong company nasem khempeuh thupha hong pia in, sangkah khempeuh thupha hong pia in, biakpiakna khempeuh thupha hong pia in. Man leuleu, lina. Ngana bang. A ngana ciah i mimal a ding lo. Hih tutung a bangzah veina, a nih veina, thum veina, li veina maw khat om ding. A li veina Zomi buppi khawmpi biakpiakna zong a patpat a tawp lo nuam takin nong zawhpih nang Topa Jesu min in kong ngen hi. Minute 3 dong pha lo in huam kim mahmah. Cing mahmah hi maw. Ei mite pawl pen nai langlang thu ngen hi na. Inn nai kum zel, inn tung kah zel, hi lam pai zel, teng tung zel. Koimah tung zo lo, teng kivialvial a thu ngen a thamang. Ka gangpi bang ni nang a khua do leu, amah taltak pen. Khristian masa i lai cia thu ngen ning kiseh peuh le. Bang tawh pan zen hiam cih leh, leitung vantung, ni le kha aksi, ganhing khempeuh, miksi thovai huanghuang dongah a bawl Topa ci. Pansuk dikdek, an teng vot dikdek khin ta. Thunget man nai lo hi la. A kum tam pian, a kum tam to pian cia bel ko khangno ten thei ta. Gangpi thunget a kipatna ko an le pa. Amah man cia ko in tawh kimawl ta. Khel thei lo ve. Amah khel thei nawn. Kipatna thungen hi le a huam thungen. A huam thungen la a huam thungen. Sumpia pen la a huam thungen. Tawpna thungen la a huam thungen. A vekpi a kibang. Tua bang ni lo khilkhil a om ai. Kipatna thungen ang kisei le Topa aw, tuni nuamten biakpiakna nong neihsak lungdam mahmah. Hih biakpiakna a pat a tawp dong nang aw makaihna nuamten zawhpih in Jesu min aw cih dih. A huam ding pen kiseh khin a cia va luh phei bei kul lo. Aina, kipatna thungen la huam thungen. Sum piak teng Topa tuni nuamten biakpiakna nong piak ka lung uh dam. Tuni kong paipih uh sumpite nang a kicingin hong sansak inla, a za 100 dong leitang hoih a kia khaici bangin hong pungsak in. Jesu min in kong ap uh hi cih dingin a ban tak a ia, cinate hong bangin sak dih zenzen lo. Bang ci le, huam thungen ning kiseh khin om ai ciang. Tawpna thungen teng Topa tuni na tate, na sem silvate, sangkahte, hong ci deuh dau lai zang tungtung. Tawpna thungen ding meng kisei ve. Tawpna thungen ding, a huam thungen ding kisei le huam bek ding. Amen. Huam lopi maw, huam huam huaihamna ci. Efesa lian 5 neu 5 na, huaihamna pen milim biakna zang sia hi ci. Tua ciang thungen tawh a hun bek om e. A kilawm, a kituak mun om. Cina thungen khawng sawn ding ding ngen lo ding. Tomsak ding. Amen. Khat vei pastor pa ka le upa teng cina va ve. Upa pa pen lawp lua tha ngah la zia thu nget le khawl pakpak thei. Tua cina pen gim mahmah ta a kizasak. Siate aw, ka cina aw gim lua thu ngetsak ing aw. Pai ni ei, upa teng tawh pai. Cina pen nang pian mahmah ta, koi koi thu ngen ni ei. Topa khut sung nak thu ngen siahsiah, ngen siahsiah, ngen siahsiah. Tua le dang teng man ta, upa pipa man thei nai mahmah lo. Ngen, ngen, ngen. Piancilna pan pan pai khen a siampi lai bu gam mah. Ngen to ngen la, ngen to ngen, ngen. Lawmte bel hi sipsip hi sipsip kei ta. Man thei nai mah ngen to, ngen to, ngen to, ngen to. Mangmuhna dong mah zawh sawm. Tua amen a kici le, nua ci mi teng kam ngei ngai ci. A bang ci a ci le, na si ta. Ma lo, oh, mawk peuh mah aw. Na si ta maw. A bang hun a si a hia ci le, ei maw, upa pa, a paikhiatna na tun laitak a si. Paikhiatna tun pek a si si nai. Tua ciangah i khil theih kei leh thu ngen ding kisem ei lau kop, excite kop, lauhuai lo lua. I ba khil diamdiam lel. Halleluiah. Convention level ahi pian, pawlpi level ahi pian a kibang. Ni bua thu ngen ni leh hihte khat ta sausak ding. Ai kei leh biakpiak thu ngen ni leh tawmta tawmta hi a, a pa lo la om lo. Amen. La cing mahmah. Tua ciangah Pasian tate pen hi nem nung, hi ning nung ci bang thei lo ding. Halleluiah. Thu ngen kisai in ah company tung zel, inn tung zel, an huan buk tung zel, teng tung zel, hia teng tung, hia teng tung zel. In tua banga tawpna, hi hong sa biai guai gawp in. Pawlkhat bang nui khe gawp kha lai. Ka khuapihte khat uh, pite ka mah sawt pia sia zong amau a lungdamna thu sa masa ahi ding mah e. Ni khang hampi pek khit cia masa cia thu ngen kisai. Aw la gingsak ngam mahmah lo numei kikhopna khat a thu ngen. Bangteng a pan mawh ding, bangteng gen lai zang ding ka hia. Lai ni a nuam sam lo. Thu ngen kisa mahmah lo, mic kikoih ding, mic koih ding. Ama sa ko pe ngen na nei. Tel ma khol ta ko man thei lo. Tel ma khol in. A tu na tu mi mi siam na. Kei tawp ta. Hih bangah a hi sensen a khilsuk deudeu ding bangmah buaina om lo. Det out ngei lo ding hi peuhpeuh. Amen. Tua ciangah Topa khilsuk, khilsuk, khilsuk ding a lau nading zong khat zong lo hi ve. Doctor Sian a Kam pen maw, koi Tamu omna amah mah a pianthak ciang teci pan nai ve maw. Tamu a tun ciangah va kikhawm Khristian i sa mai ciangah. Tua leh hun ukpa inn ah zong mawk in ah, ei, siavuanpa tuni kikhawm thei ei. Den la kikhop ci ding mu kei maw, bang heng pang mawk in guai aw. La nambat ZBC nambat tua zah na san in ah, siavuanpa in thu ngetsak ding tua tawh hun man ni ci hi au. Ka lai sa. Mawk peuhmah ci mah, mite la sa, tang lina kisa man ta, kimitsi dimdiam. Bangmah ging lo. Minute 1, minute 2 pet mai ta ging nai lo. A kiangah chairman pa no a lunghimawh ciang a hah le a dek tawm nak ci. Ciah ta bawm. Bang ci hiam cih leh, cidamna thu tawh kisai, zatui tawh kisai hong gensak leh kal khat bup ka gen zong bangmah kei a ding buaina om kei. Pulpit tung va kap to mawk i mam ding. A bang panpan ding, a bang teng gen a, a bang a khawl ding cih teng mah ka ngaihsut sut suak vet lo ci. Suak vet lo ci, ciah mai ci. Doctor hi ven. Tua hi takte Johan te nungzui, Topa Jesu nungzuite thunget a, a na hilh uh pen a hilh lo, a hilh lo ding mah hi. Lai Siangtho ei zong khangno khat hi mawk ahih manin ah, koi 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 pai ding, sangkah pai ding, ahih kei leh company ah pai ding, Khristian hi mawk ahih manin thu nget a kulna mun zong om ding. Thu i nget leh hih bang ngen pah setset lehang, a sawt mahmah leh minute 5 zong sawt lo lai. Minute 3 a bek pia huam hi mang lel. Hi napi in cing mahmah, update mahmah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh pa hopih seuseu ta ding hi ve. A bangte thu ngen ngei lo, a bangte ngen ding thei lo pi. Tua ding pai ding, Pasian tawh kiho tangtang ding hi ve. Amen. Topa'n tua ding thu hong pia ta hen. Tua leh hong ngensak leh na lau lai ding uh hiam? Lau lai. Na lau uh leh no kia pen thum vei, li vei, nga vei tak khat no kia mun khat a ging a tua bang ngen. Tua leh pen lau nawn lo pah ding hi. Maw. Hih la lungsim a ciamteh kong na ging khe na aw ging khe ngei lo in mi mai na din bak uh leh pen excite mang ding hi. No kia na om uh a, no kia mah na om a, aw ging a hih bang a no kia thu ngen. Thum vei, li vei tak khat ngen leu sin paisuak hi sia. Amen. Hi tuttut lo ding maw. Hi na Topa Pasian pen i Pa hi a, i Pa tawh kiho pen lau luatna om lo. Mate, i Pa hi mawk ahih manin maingak taka ho ding. I kitangsapna khempeuh i Pa kiang i koh bangin ah ko ding. Tua hi leh Pasian deihna banga thu i nget leh Pasian i thumna i tauna khempeuh hong pia hi ci ahih manin ah Pasian tate in ah Pasian kiangah om khempeuh pen i lakzia ding i theih kul hi. Halleluiah. Pa kibang napi, unau hong it khin napi, ei a pawlkhat pen i bom bi tua bang vang kei ta. Budget hong kei thei mahmah. Pawlkhat pen a khen a hoih lai napi pa a tua sang ci, tua sang kei lei sa. Pa thameng sakat ci, thameng sakat kei lei sa. Pa ni pawi ci, ni pawi kei lei sa. Ia pen vang kei pen mah ta. Ta pen hong it lo ci bang lo ding. A vekpi a hong it ai ve. Ei a budget hong kiat dan kibang lo ve. Pa mai pa i sawk zawh dan kibang lo ve maw. Tua ciangah i pa i vekpi hong it mah hi. I pa i sawk dan ding i tel kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua leh tuni piangthakte peuhmah pen Pasian tawh kiho seuseu dingte hi mawk ahih manin ah nuntakna thak a nei dingte hi hang hi. Amen. Tua leh tuni nuntak siangtho ci ding hi. Gumma kitelna bel lual paisan ta maw. Gumma kitelna paisan ta ahih manin ah nuntak siangtho a nei dingin ah Pasian in eite hong bawl ahihna tuni limtakin gen ding hi hang. Ina Korin nihna 7 a neu 1na. Tua ahih manin sim. Tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a niamsak theite khempeuh panin kisiansuah in, Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsen in om ni. Bang le bang ci a le? Pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in, hi sinsen in om ni. Halleluiah. Amen. Tua gupna i kitel khit ciang bang ci ding? Piangthak ding. Piangthak i cih pen vantungah min thak khin hi bek lo in ah, i pumpi ngiat le i lungsim ngiat thak ding hi. Amen. Amen. Tua ciang pumpi masa zaw lai. Hih pumpi ngiat pen Pasian in ah a lamdang mahmah a, a tuam pian a bawl hi mawk ahih manin ah, na pumpi tuni na siangthosak ding kisam hi. Amen. Rom a lian 6 a neu 19na, Pasian in ah hih ding hong sawl ahih manin khatvei Lai Siangtho sim ni maw guai. I pumpi ngiat pen mi tampi le ken hih put bangbang ne khatvei maw guai mun khat ah. Khangno kipawlna khat ah siapi khat tawh tentan pen kei bel nitak hun zang ding le sun a subject sun a nai 1 ta lut nitak bel hun zang ding kisam. Tua le siapi thum khawng tawh. Tua le sun tawlngak khawng ciang a Tua sia khat pa in ah Tuibuk nuam peuhpeuh hi ve. Ka tentan piakna le ama tentan piakna bel kibang vet lo. Hi ta ahih ciangin, tua le ken bel zatep khawng, tuibuk khawng, khaini khawng hong phiatsak zo lo hi, Jesu pen biaktaksak in. Aman bang ci hiam cih leh, tuibuk ciangciang muam lel tak tawh hong sang zo lo, Jesu biaktaksak in ci se. Tuibuk muam ciangciang lel tawh hong sang zo lo, Jesu pen biaktaksak in. Tua kiciam ni a, gen to, gen to, gen to in ah. Kam tun nung kitu e. Ciam nung kong gen to. A tawpna ciang a bel i pumpi pen bang ding hiam? A ding a hang i kan ciang a bel, i ciamnuihna i sam e, kei zong hoih sa sam keng e. Ina, kizong sang suak khai bel ci sam e man zong maw. Ina, a tunga bel kam tung nun kitu hi leng bel a dong pian khat a ci thei bel. Tua hi takte i pumpi ngiat pen Pasian in deihna nei. Rom a lian 6, 19na sim ni maw, guai note. Note deih theih nadingin nisim nuntakna ziate tawh a hong pian theih nading hi. Nidang lai-in hoih lohna le gillohna a gamta dingin na pumpi uh na pumpi uh mah bangin tu-in ama nate a sem dingin na pumpi uh pukpiak unla nuntakna siangtho nei ta un. Na pumpi uh pukpiak un. Nuntak siangtho un. Bang hiam cih leh Pasian hih pumpi pen ama i min a thangsak ding, gamzaisak ding a hong bawl hi mawk ahih manin ah, mi pawlkhatte in hih pumpi pen a thupi kei a, lei a suak kik ding hi lel, leivui a ciah kik ding hi lel, a thupi i kha hi. Pasian pumpi kisamsak kei ni maw guai. Kha bek a deih Pasian in vantung a kha awn tampi nei hi. Vantung mite sim zo lo awn tampi nei khin. Tua kha tawh lungkim lo a pumpi a bawl Pasian ahi. Amah sun ding a bawl hi lailai hi. Halleluiah. Tua hi mah amah sutna tampi tak om ding ahi ve, Pasian i sutna ding pen tampi tak om ding in ah. A zong tuate sung pan a Pasian hihna tampi en, tua bel sin ban lo maw. Ina, nusia hi ve. Pasian hihna pen tampi om, ki-itna, mate, siangthona, na ke hih thei. Pasian pen siangtho mahmah ahi ve. Siangtho lo leng a cia kimu thei lo. Hia teng a man a kithuah pen, a kithuah le kithuah bang dia kithei hia? Siang lo i cia kithei ve. Siang mahmah le man om le om lo kithei lo ding. Kha ve siate kha ding thung gen ina. Singapore ka va pai ci. Tua le mun khempeuh ah auto kongkhak zong a tamzaw kithuah hi ciang a. Tua le mun khat ka paina uh niangtui sai khat ah, tua pen auto kongkhak na hi lo ci. Man kongkhak hi na, man kongkhak dan hi na. La awng hi uh lo ci. Tua le kei masa ka cia kei zong na ki awng le ci. Ka pai le phet sa. Ka nuai bang le ka nu lian ding ci man. Ka mai a zum lua ci. Siang lo mahmah cia man om le om lo kithei lo ci ci. Tua le Pasian pen siang lo mahmah cia i mit in pai le om le om lo a kimu lo bekin kilawng kha thei nak om lo. Tua hi cianga Pasian in ama siangthona a sun dinga pumpi a bawl ahi hi. Halleluiah. Pasian sun cih ciang tampi tak om lai ding ahi ve. Tua manin Pasian i sutna pen tampi takte banah tun nupi papi cih khawngte zong hon khat om hi ve hang. Papite bang, nupite bang. En pumpi i cih pen thupi i sak kei mawk leh tua pen a thupi mahmah Pasian i kep diang piak ahi ve. Halleluiah. I pumpi kem ding, siangthosak ding. I zi a ding, i pasal a ding, i Pasian a ding limtak kem ding. Khangnote in i pumpi limtak kem ding. Halleluiah. I nuntakna Pasian hong gel banga koih ding. Ken khangnote bang ci den ka ve, tangvalte limtak ngaihsun thu ngen. Zi na nei uh leh numei mah nei uh ci ka hi. Ei mai ve tu hon ciang. Pasal na nei uh leh pasal taktak mah nei. Tua hi cianga i nuntakna Pasian a gelna om e, nupa i cih pen. Mate, pawlkhatte nena ciamnuih a i kidot khawng zong e, numei le numei, pasal le pasal kinai a lem diam ci. Lem vet lo di ven. Bangci lem peuhmah ding. Pasian in a bawl pen Adam le Eva nupa ahi ve. Nu nu ci lo pi. Pa pa lo ci lo pi. Nupa hi mawk e. Nupa ci pen pasal le numei ahi teitei kul e. Tua cianga Pasian in ei pumpi zong pen hong am hi ci, Paihkhiatna 20 a neu 5-na ah. Tun nupite bang guai, pasal neisate ngaihsun sin uh a, e pasal in hong it mahmah, hong ngai mahmah, Cing Bawi aw, ken hong it lua ing, hong ngai lua ing, kei maw nang lo mahmah in bangmah vai dang hawm zo kei ning, sim leitungah kei nang lo in nungta zo kei ning, kei nang lo mahmah in kal khat zong suan zo nawn kei ning, hong ngai lua ing, hong it lua ing, ci ding ah, zan nai 10 sat khit khawng ciang, lubun taitai Mangpu kiang va giak ning mawng ci zen leh. Aw, mangpha maw. Ci zo dia. Ci zo lo peuhmah ding te. Aw, ciah nawn ka lia lua ci. Tua pen Pasian i sutna hi, Pasian hong am Pasian hi mawk ahih ciang. Mah cina. Pasalte tua mah bang e maw guai. I zite khawng in ah, u aw hong it lua ing, U Thang aw hong it lua ing. Hong ci dakdak ding ah, kei nang lo in maw nuntak ngap nawn keng. Kei leitungah nang lo in ut nawn keng. Nangmah peuhpeuh ka lungsim a ngaihsun ing. Ka lungsim khempeuh hong pia. Ka ngaihsutna khempeuh hong pia. Hong ci ding nitak nai 10 hong lubun tai takteh bangbang hi leh Khuppi kiang va giak ning ci ci. Tua ni ngaihsut ciang a lungsim khempeuh hong piak tawh i lungkim hia? A pumpi mah tawh hong piak le lungkim bek hi. Ai na, tua pen Pasian i sutna hi. Lungsim khempeuh kong pia uh hi. Jesu kumpi hong kum suk aw. Amen. Cin, cik, cik, cik. I lungsim khempeuh pia, i pumpi pia, ke Pasian lungkim tuan lo hi. Ai na. I lungsim khempeuh pia ding, i pumpi mahmah a deih Pasian ei guai. Halleluiah. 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 Tua hi takteh tuni i lungsim tek pia kei ni. Topa aw, ka lungsim khempeuh hong pia ing, ka ngaihsutna khempeuh hong pia ing, ka itna khempeuh hong pia ing, Topa aw. Pahdai khitui bang luang dapdap in, manta. Pasian lungkim. Lungsim khempeuh pia en hi teng zang. Hai ni khawng muang, kunpawng khawng hai, sara khawng muang, tuibuk khawng muang, za khawng teep, zu khawng dawn. I pumpi ei a ding i zat veve le Pasian lungdam lo hi. Tua hi Pasian in na pumpi uh le na lungsim uh ci ngiat ahi. Halleluiah. Kha bel ei ama kiang tung ta. Buaihuai nawn lo ci o. Tuuno laibu sung tung khin ta. A yang i pumpi le i lungsim zong Pasian hong kal lai hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh leitung mahmah ah ama nopna hong zangsak nuam hi mawk ahih ciangin ah i pumpi a leisuak ding man mah a hang hih pumpi ngiat tawh Pasian ahihna man kilangsak nuam hi. Amen. Tua hi takteh na pumpi peuhmah uh a nin tawh zangkhawm lo ding, a siang sinsen a koih ding. Bang hiam cih leh Korin masa ah a lian 3 a neu 16na bang ci hiam cih leh eite pumpi pen a malzah nop nei in ah zani a tawm i gen mah banga Kha Siangthote na biakinnpi ding hi ci zen ahi. Amen. Koi hiam 3:16na. Ei, lama. Note pen sim. Note pen Pasian biakinn ahihna uh le note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lam theihsa uh ahi hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh hi. Ne la khat om ve. Thei lo maw, thei lo maw, biakinnpi na hi ci khat om ngei. Na sa ngei hia? Thei lo maw, thei lo maw, biakinnpi na hi. Thei lo maw, thei lo maw, biakinnpi na hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi. Kidawngsak in bang ci hiam cih leh, thei mah ing, thei mah ing, biakinnpi ka hi. Thei mah ing, thei mah ing, biakinnpi ka hi. Thei mah ing, thei mah ing, biakinnpi ka hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi. Mate. Mikangte la pan ei la kiphuak. Zong a deihna kibang lian mai pah. Vangliatna dim, pahtawina dim, itna tawh kidim hi ci tua biakinnpi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho tenna biakinnpi hi hang hi. Halleluiah. Amen. Huai tua leh hih bang biakinn ci bang hi, kua biakinn hi a leh? Hi lo, mihing lam pan. A neite ci ciang mi mah min thei lo te. Man lo. A neite biakinn. Tua hih biakinn a neite biakinn ahih ciangin ah, hih tengah meiding khawng, tua ciangin ah, hih tengah mic stand khawng, tua ciangin ah TV khawng pen kuate tavuan ahi a? A neite tavuan ahi. Ahi na, amau ahi ve. Tua ciang hih tengah a sualphah ding khawng, tua ciang hih tengah a tutna ding khawng pen, hia tengah Chicago-te tavuan hi lo. Amau tavuan, bang hang? Amau. Amen. Tua leh hih biakinn pen kua? Hih biakinn pen kua? Biakinn kua? Hei. Note pen Pasian biakinn na hihna uh leh Pasian biakinn ahi. A sungah kua om? Kha Siangtho. Pasian biakinn ci leh hih biakinn nei kua? Biakinn nei kua? Pasian. Tua leh hih biakinn a kisam teng kua tavuan? Pasian tavuan. Ahi ve. Amen. Halleluiah. Ama ahi ve. Ko bang ka biakinn lo Grace Tuiphum biakinn. Hi mawk leh tua biakinn ah van kisam teng khempeuh si unaute tavuan hi lo. Ko biakinn a sia ko tavuan. Ahi na. Tua leh hih biakinn pen Pasian a cia, hih pumpi pen Pasian biakinn a cia, a kisam teng ama tavuan. Ei pen kua tua hi leh? Pasian biakinn cing dalagonte hi. Amen. Kei pen ci sin uh. Pasian biakinn cing dalagon pa ka hi. Tua i kitheih ding thupi. Amen. Dalagon nu. Hih biakinn a cing a kem ding. Mate. Tua ciang hih biakinn pen Pasian a cia ken tel lo a. Hih khawng a hoih nawn lo, Topa biakinn ka lakate hoih nawn pha kei ci na le. Biakinn nei pa lo i mawh le lai. Amen. Hih lam khawng an ne khawng khauhpi na, hih lam khawng hih pian i tel ciang Topa biakinn kawm hih lam pang nuam kei maw. Biakinn en teng paisak ma kawm hih lam pang nuam pha hiau kei, a do khat om kei ci le. Biakinn nasem teng pai pahpah le lai. Halleluiah. Ei bel a cing hi lel maw. Biakinn cingte peuhmah ciamteh aw. Biakinn cingte peuhmah biakinn sungah pulpit ding, mic ding, keyboard ding sum thalawh ngei lo. Biakinn cingte. A kisamte bang ci? Upate siate kiang i keyboard hoih nawn kei. Paden pang hia lamah man pen kitang. Hia lamah pen a khuam hoih nawn kei. Hi lek lek lek. A man tua ding sum thalawh ngei lo. Biakinn nei ding report pe siausiau. Biakinn cingte. Ahi na, ei pen biakinn cing hi a. A nei pa pen report pe men. Halleluiah. Halleluiah. Pa biakinn tan phanat hoih pha nawn kei ci le thak om lai le lai ve man. Amah hi ve. Tua ciang biakinn cing ci theihna le pen a nuai sim lai ni guai, mi khatpeuh in i sim suk dih le. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia le Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. Hei, mi khat pen tua Pasian biakinn susia le Pasian tua mi dawng lo ding hi ci. Hei, Pasian biakinn limtak i kepsak ding hi. Halleluiah. Biakinn cingte pen biakinn siangsak ding, biakinn kem ding, biakinn hah ding a tavuan tua hi lel. A kisam pen man sum thalawh kaikai kul lo, report pe ding. Tua hi lel viau guai uh. Nak baih luai lo. Tua zingsang khawng pen ken mai phiat kal ding ngak lah mah. Biakinn sual taih hi mawk hi ci. Biakinn ni ne nai koih le mah nei pa lungkim lo hi ve. Maw. Kisil ding kal khawng ngak le biakinn siat zaw biakinn phiat hi mawk hi ciang. Nuam mahmah hi lo maw. Tua bang i sep pen maw, biakinn dalvuante pen a mawkna kikoih lo hi ve. Pawlpi sum pia hi ve. Tua biakinn limtak i sep, i bawl, i puah, i cin, i kep nak leh biakinn neipa in a thaman hong pia hi. Amen. Halleluiah. Amen. Biakinn susia leng bangci a neipa heh mahmah ding. Aina, biakinn cingpa in a, biakinn pen na puah het lo ding in a, biakinn kikhawm pai ciang hi khawng a puai li puai nga a san pian a eng pian a naupangten puai na koih ngeingai hi leh. Sawt kikoih het lo ding ahi ve. Huai ko sum thalawh zo la om lo, sum la nei mel om lo ci-in a, a sum nei lo ci-a keyboard khawng na zuak litlit. Songboard khawng na zuak litlit zel leh. Sawt a kikoih dia? Sawt koih het lo ding. A malang taka emergency meeting tu ding. Bangci ding. A zanzan in kaikhia bo ci pulta. Tua susiate pen Pasian heh mahmah ding. Aina. I biakinn bangah Nipi ni, amau kikhop ciang pai pen khangno nga khawng pai pen sek khat tek tawh pai ding. Man leng phek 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 sat kham, pulpit phek phek, keyboard sat kham, TV sat kham ziahziah leh pastor pan upate tangval lua, tangval lua ci dia. Hong ci dek lo ding ahi ve. Amau hong pum mat ding maw, hong vua ding maw, ke palikte sam ding maw, malang taka vaihawm ding tai. Tua in biakinn a susiate pen Pasian dawm lo ding ci maw kei guai. Amen. Tua ciang ei i pumpi pen ei a i sak khak leh Pasian a na hi zaw hi. Pasian in a Kha Siangtho omna leh biakinnpi dia hong lam na hi zaw. Amen. Halleluiah. Tua man gupna kitel bek tawh om mi miai ding hi lo. Misi miai miai ding hi lo. Piangthak ding. Kikhel seu ding. Halleluiah. Kha Siangtho biakinn hi ding. Tua i peuhmah leh Kha Siangtho biakinn sung om ding teng khempeuh ei lungkham kul nawn lo. Keyboard a kisap leng lei ven cin. Na a kisap leng lei ven cin. Kikhawmte gelkel te ci leh sa leng puak ven cin. Biakinn neipa i sang lungkham zaw ding ta. Halleluiah. Amen. Na siangsak siuseu in, na isak siuseu leng zong kikawm behbeh ve biakinn khawng. I hih niap nuap le pen ka lai sai. Nusia mai leng a hoih tam. Hih ci koih cip mai leng a hoih tam. Biakinn neipa a lung kivang lak le bel kua sum zaw ding hiam ci leh eimah sum zaw ding. Bang hiam ci leh man biakinn ding tampi nei lai. Ei hong kinusia leh ei pen sum mahmah ding. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tenna ding biakinn pen limtakin i puah seuseu ding kisam hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Tua hi leh guai aw. Pen tuni dotna om leh dongsak ni khat pai leng laklawh vat in cin maw. Ina maban sau simsim laitakte dotna om leh dong ni na. Tua hi leh tuni Jesu a um takpite pen tuni kalkhanna tui kiphum ding ci maw kai takte. Jesu ka um taktak ta hi na ci leh tuni nang tui kiphum thei ta hi te. Halleluiah. Tua dingin den ciang vaihawm ding i hih manin ah ei a dingin hun hoih penpen Pasian hong pia i takte nuam hi hang. Hih sinna tawh kisai in ah dotna om leh tawm dotna hun cisak pak ni na. Tua zawh ciang tawpna lam manawh tawm ni maw. Khaici pen po napi in ah a leitangah lingbul tampi in a om hi. In tua pen bang hiam cih leh Pasian thu zong zak nopsa napi in ah leitung a hauh nopna, leitung vai tampi takte pen Pasian thu sang liansak zaw. Mate, in a Pasian thu bel sang lo hi lo, sang lua. In a yang a, ama i hauh nopna, ama i vai, ama i nasep teng thupi sak zaw, tua tengin det kua baih ciang a, a zak thu pen min mukhia thei lo. Ina gah khia zo lo suak maw. Tui kiphum khin a zu dawn cih bel, tua bel a lungsim tawh kisai ding maw. Ina Pasian taten Pasian lungsim pai mawhna bawlbawl lo ci. Ahi zongin ah zu i cih deh a zu dawn leh mawhna i khin pah veve a sam lo hi. Zu liana mawhna ahi hileh, tun i an nekna, an huanna sung bangah zu ai khat na koihsak simin meh tui in pel cin ken hi kei leng dawn lel ding kai. Ina kei mawh nei lo ding kai ve. A dawn nuam lungsim hi zaw hi ve mawh. Ngaina. Tua ciangah tui kiphumsa khat in zu dawn kha kenteh cih zong om thei lo. Mi gensia kha kenteh cih zong om thei lo. Mi tawh kitawng kha kenteh cih zong om thei lo. Iang tuate a tuah khak hun simsiam amah kiphawk kik in dena nambat nihna i gen. Topa kiang a mawhna kipulak kik ahi ve. Ena, kipalkha lo cih bang thei lo. A neu ci zong palkha thei. Ahi hanga a tu khak peuhmah le mi muhna tho mengmeng. Tua hi zaw hi. Kei nong koi. Piangthak khinsa ten khialhna mawhna sungah a bual kik kik loh nadinga, dena i gen mah banga Topa tawh kiho dena thu ngena Lai Siangtho sim ding. Tua hi peuh leh mawhna khat i bawl khak ding ciang zong tua ma Kha Siangtho i lungsimah aw hi hoih kei ciang phawksak den ding. Nate in, tua teng pai ding kicawk, aw hi bel hoih kei hi. Phawk den e, tua pen i man kei pai teitei le la thuhilhna kithuak thei, satna khawng kithuak thei. Tua i pil le la, tua i thuak teng tawh phadawm lai. I pil theih kei veve le i pumpi pen Satan kiap ding, i kha pen Pasian kiang kila ding. Mate. Hoi boy, kana le. Pasian thu i bale mi a gen lote i rapture i ciang tu nong mu ko ya pen, Pasian in heh neu lo. Amah teci i cih pen hih teci thum sungah pan hamtang a kul gente pen tui i kiphum ciang mah teci a pang hi pah maw. Ena mite mai bek hi lo, vantung mite le dawimangpa le pawlte mai khempeuh ah kei pen hong nei kilaih ta hi. Kei pen Pasian a hi ta in cia teci pang hi mawk hi cianga. Tua zong, vantungah khan pen tampi tak om ci. Johan 14 a neu 2na a maw. Ka Pa inn sungah om nang khan tampi tak om hi ci. Cia leitungah Pasian hi i kizah zah zah pen vantung i tun nang zong hallpi khawng hi kei le kilawm hi. Thaman zong kibang lo, thaman nam sagih bang om. Nia vantung i tun cia zong a mun tam a khan mia sua si i khan tampi tak om ci mawk ahih cianga leitungah i nuntak dandan a i ngah ding zong om ding ahi ve. Tua cianga hih banga hallpi a pheng tut zeizai ding hi khin lo ding ahi ve maw. Tua ciangin ah hoih mahmah hi, a citak a dik nasempa hong pai in. Nang siam mahmah na hih man khuapi 10 na uk ding hi, khuapi nga na uk ding hi cih nangawn om ahih cianga vantungah bel standard om lo ding. Ahih manin ah tua Pasian a ding i nuntak ngam zahzah vantungah ei a ding zong na kigel ding. Ahi na. Ahi zong Jesu i san taktak nak le bel hell tung lo ding. Vantungah kimtaka tung ding. A dang ei le om dia. Om pak kei le tuni a ding Pasian hun pha hong pia ahih manin ah den ciang mate. Tui kiphum ding kua teng e? Tui kiphum nam kua teng? Den ciang siapa tawh kimu ni maw? Den ciang siapa tawh kimu ni. Vek min ding dih ni guai. Tuni Jesu in ah ei bangzah tan hong it hiam? Ama nuntakna hong piakna zah dongin ei hong it ahih leh tu tung vala ei a ding hun hoih zong om tuan nawn lo ding ahi takteh.